amazing and nice, awesome feeling to be here with For Life Thailand again. รู้สึกน่าทึ่งและตื่นเต้นนะครับที่ได้มาร่วมกับ For Life Thailand อีกครั้ง And I was here about, he invited me about 6 months ago. ผมเพิ่งมาที่นี่เมื่อสัก6 เดือนที่แล้วมั้ง But I told Keith just now about 15 minutes ago. I said 6 months ago that I came here. ผมบอกคุณเก้เมื่อสัก15 นาทีที่แล้วเมื่อ6 เดือนที่แล้วเนี่ย And I can see there is a huge difference in the ambience, in the energy of For Life Thailand 6 months ได้ now. ถึงความเปลี่ยนแปลงและบรรยากาศของ For Life ประเทศไทยเลย So I need to say that means something big is going to come for 2016 in Thailand. นะครับนั่นสัมผัสได้เลยว่าปี 2016 จะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับ For Life ประเทศไท Are ย you ready? Alright, thank you, Tom. Let me introduce. He's been with me for being a translator for so many times. ผมก็แปลให้ทุกคนที่มายืนข้างหน้าเนี่ยครับ He's been so nice. นะครับกับผมก็ทำงานเต็มที่เหมือนเดิม His English has been very, very good. ก็พยายามพูดเท่าที่ทำได้นะฮะพอพูดได้ And his Thai language is definitely better than me. ภาษาไทยดีกว่าเขานิดหน่อยนะ Sawadee krap, Thailand. ทำงานกันนะไปแล้ว You are good in Malay too. Alright, we are using the same belt. Yeah, same belt. High energy, alright? พลังสูงนะครับตัวเองหาใส่แล้ว I was here about just 30 minutes before this whole event starts. ผมเพิ่งมาถึงตรงนี้เข้ามาที่นี่มาสัก30 นาทีก่อนที่เราจะเริ่ม Suddenly I feel that because I was here only 6 months ago, I can see that there's so many new faces. เมื่อ6 เดือนที่แล้วเนี่ยมีหลายๆหน้าที่อยู่ในห้องนี้ที่ผมไม่ได้เห็นในตอนนั้น And suddenly I heard good news that somebody broke rank to the rank of presidential diamond within 14 days in Thailand. นะครับแล้วผมก็ได้ยินข่าวดีว่ามีใครบางคนที่ขึ้นตำแหน่ง presidential diamond ใช้เวลาแค่14 วันเองในประเทศไทย Wow. And I also heard that somebody is breaking to international diamond this month. แล้วก็มีใครบางคนขึ้นเป็น ID คนใหม่เดือนนี้ด้วย Whoever you are, give a round of applause to that ไม่ว่า person. คุณจะเป็นใครนะครับปรบมือให้เขาหน่อย Because I came 6 months ago, I came right after the For Life Convention when ProTF was launched. นะครับคราวที่แล้วที่ผมมาเนี่ยผมมาหลังจาก For Life Convention ตอนที่ ProTF ก็แนะนำตัวไป And my eyes grew so big. แล้วตาผมก็เบิกโผล่ขึ้นมา I saw all the For Life staff losing kilos and kilos and pounds and pounds. พนักงาน For Life แต่ละคนก็ลดน้ำหนักหุ่นดีกันขึ้นทุกคน And I think you need a new suit. Probably you use mine after this. นะครับคุณแก้จะต้องซื้อสูตรใหม่แล้วอาจจะต้องมาเอาของผมใส่นะ Don't get me wrong, Key. I think the suit is too big for you now. แต่ตอนนี้สูตรที่ใส่อยู่รู้สึกจะใหญ่เกินไปแล้ว So I think Key, probably the sales which has been going up for the past few months in 2016, probably due to ProTF. นะครับยอดขายที่มันเติบโตในปี 2016 ที่ผ่านมาน่าจะมาจาก ProTF So continue the hard work, Thailand. ครับทำงานหนักต่อไปครับทุ่มเทต่อไป Give a round of applause for all of you. ปรบมือให้ตัวเองด้วย My topic for today หัวข้อที่ผมจะพูดถึงวันนี้เนี่ย is talking about being a pro in network marketing. คือการเป็นมืออาชีพในธุรกิจเครือข่าย How do you define being a pro in network marketing? แล้วคุณจะนิยามคำว่าการเป็นมืออาชีพในธุรกิจเครือข่ายมันเป็นยังไง Alright, I think Tom will actually translate for you. Maybe you can bring down a bit. Yeah, thank you. A person who's an expert at the skills required to build a large and successful network marketing organization is considered a professional. มืออาชีพเนี่ยในธุรกิจเครือข่ายคือคนที่มีความเชี่ยวชาญและความชำนาญที่จำเป็นในการสร้างองค์กรธุรกิจเครือข่ายขนาดใหญ่ที่ประสบความสำเร็จ Because I've been in the business, the network marketing business. I mean, For Life is my first company. ผมเข้ามาอยู่ในธุรกิจเครือข่ายกับ For Life เนี่ยเป็นธุรกิจแรก So the start of my journey in network marketing is in For Life. นะครับการเริ่มต้นเดินบนเส้นทางธุรกิจเครือข่ายก็กับ For Life นี่แหละ It's been 8 years. 8 ปีผ่านมาแล้ว I've been a poser myself. นะครับผมเองบางครั้งก็ต้องแทรกทำเหมือนกัน And then I built myself to become an amateur in network marketing. นะครับแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นมือสมัครเล่น And I am proud to say to you today, after 8 years in the business, แล้วผมภูมิใจที่จะบอกกับคุณว่าหลังจากทำธุรกิจนี้มา8 ปีเนี่ย
I declare myself as a professional in network marketing. ผมขอประกาศว่าผมเป็นมืออาชีพในธุรกิจเครือข่าย But the key here, it's not about 8 years. แต่เคล็ดลับมันไม่ใช่ว่าต้องใช้เวลา8 Because after this session, แต่หลังจากการสัมมนาครั้งนี้ I want every single one of you to be a professional in network marketing. ผมอยากให้ทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้เนี่ยกลายเป็นมืออาชีพในธุรกิจเครือข่ายครับ Why must we be a professional in network marketing? ทำไมล่ะเราถึงต้องเป็นมืออาชีพในธุรกิจการตลาด I've seen a lot of people who are too shameful, who are too timid to say that they are a professional in network marketing. ผมเห็นคนหลายๆ คนที่รู้สึกเขินอายไม่กล้าที่จะบอกใครว่าเป็นมืออาชีพในธุรกิจเครือข่าย You know, I think you have seen. How many of you have been in the network marketing business or in for life for the past 1 year? มีใครบ้างทำธุรกิจโฟร์ไลฟ์มาอย่างน้อยปีหนึ่งแล้ว More than a year. More than a year. Come มาก on. กว่าปีหนึ่ง All right. Probably somebody will have been asked you before. So what business do you do? บางทีพวกคุณอาจจะถูกถามว่าคุณทำธุรกิจอะไร You know, I've experienced and I've seen even my own organization. ผมมีประสบการณ์และผมได้เห็นคนแม้กระทั่งในองค์กรผมเอง People are too shy to say that they are doing the MLM business. พวกเขาละอายที่จะบอกว่าทำธุรกิจเครือข่าย Yes or yes? จริงไหม Yes. So, you know, some cousins will ask you, your friends will ask you, your acquaintances will ask you, so what business do you do? People will start to say, I'm doing a small business. What? เวลาที่คนถามเราว่าคุณทำธุรกิจอะไร เราก็อึกอักเขาจะบอกว่าทำธุรกิจเล็กๆอยู่ Hello, just listen here. ลองนึกภาพสิครับลองฟังดูสิ Right now, you guys and myself, ตอนนี้พวกคุณและผมเองเนี่ย we are partnering $1 million company, เรากำลังเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจมูลค่าหลายล้าน and you call that a small business? แล้วคุณเรียกมันว่าธุรกิจเล็ก For Life has penetrated over 100 countries, ๆนะครับโฟร์ไลฟ์เนี่ยมีสาขาอยู่ในกว่า100 ประเทศ and you call that a small business? แล้วคุณเรียกมันว่าธุรกิจเล็กๆอ่ะ We have this state-of-the-art product, เรามีสินค้าที่แสนจะดี and you call that a small business? มีเป็นร้อยๆตัวเราเรียกว่าธุรกิจเล็กๆอ่ะ So today, จากวันนี้ไปเนี่ย I'm going to have 3 parts เราจะมีอยู่3ผมจะให้คุณ3 in my presentation, in this training, ใน presentation ผมในการฝึกอบรมครั้งนี้นะครับ of how ว่าคุณจะทำอย่างไร every one of us พวกเราทุกคน can emerge จะสามารถพุทธขึ้นมา into a professional in our business. กลายเป็นมืออาชีพในธุรกิจที่เรา If you're ready, say I. ถ้าพร้อมยกมือ yes You ask the person beside you, say, are you ready? Are you ถามคน ready? ข้างๆว่าพร้อมยังครับ Good job. Give a round of applause to all of you. เอา All ปรบ right. มือให้ตัวเองด้วย So before I touch about being a pros or being a professional in the business, ก่อนที่จะพูดถึงความเป็นมืออาชีพเนี่ย let's talk about the poses. Who are the poses? เดี๋ยวจะให้ดูพวกแซงทำก่อนว่าเป็นใคร Poses are พวกแซงทำเนี่ย those people that you enroll. คนที่คุณได้โน้มน้าวเข้ามา You have brought them to few presentations, คุณพาเข้ามาฟังการนำเสนอหลายครั้ and ง then they say, แล้วเขาก็บอกว่า the business needs about 6 to 8 people. นะครับธุรกิจนี้ต้องใช้คนสัก6 คน 8 คน Immediately they have the idea of who these 6 people is. นะครับทันทีทันใดนั้นเขาก็พอมองเห็นว่าไอ้6-8 คนเนี่ยน่าจะเป็นใคร And the moment these 6 people fail to grow their business, แล้วทันทีทันใดที่ทั้ง6 หรือ 8 คนเนี่ยล้มเหลวไม่ไปต่อ they will quit the business. เขาก็เริ่มท You ask the person beside you, have you seen this guy before? ำลองถามคนข้างๆสิครับเคยเห็นคนแบบนี้บ้างไหม That's a lot, right? แต่มีเยอะเลย 80% 80% of those involved in network marketing are the poses. นะครับของคนที่เข้ามาสัมผัสธุรกิจเครือข่ายเนี่ย We don't want to be the poses, right? เราไม่ต้องการคนพวกนี้ถูกไหม Now, let's talk about the amateurs. แล้วเรามาดูพวกมือสมัครเล่นกันหน่อย They'll come to trainings, นะครับพวกเขาก็มาร่วมเทรนนิ่งด้วย they'll learn the skills, มาเรียนรู้ทักษะอะไรที่เราจะสอนให้ they'll write down their prospect list, นะครับจะเขียน prospect list รายชื่อมาให้หมดเลย probably between 100 to 200 people they will write down. ดีไม่ดีจะเขียนมา100 ชื่อ 200 ชื่อ But their movement towards their business แต่การเคลื่อนไหวของเขาเข้าไปสู่ธุรกิจของเขา will be mainly they will be banging on luck. นะครับพวกเขาก็จะแบบเสี่ยงโชคเอาว่าจะโชคดีกับใคร I give you a live example now. เดี๋ยวผมจะให้ตัวอย่าง
You know that someone in Thailand just enrolled someone who became a PD in 14 days, and this fella is going to become an ID in 1 month. Wow, he's so lucky. I hope that I will be like that particular person. นะครับก็มีบางคนอาจจะได้ยินว่าโอ้โหมีใครบางคนที่โน้มน้าวคนใหม่เข้ามาแล้วขึ้นเป็น PD ภายใน 14 วันแล้วชายคนนี้ก็กำลังจะขึ้นเป็น ID โชคดีอะไรเช่นนี้อยากโชคดีแบบนั้นบ้าง They treat network marketing like a lottery ticket. นะครับเขาทำกับธุรกิจเครือข่ายเหมือนซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ Based on luck. นะครับขึ้นอยู่กับโชคชะตา Are you one of them? คุณเป็นคนหนึ่งในนั้นหรือเปล่า You know, another part about amateurs, they will be hoping that one day อีกพวกหนึ่งมือสมัครเล่นอีกพวกหนึ่งก็หวังว่าสักวันหนึ่ง they'll get a good leader from another network marketing company จะสามารถชักชวนผู้นำจากธุรกิจอื่นๆ to join them มาร่วมในทีมเขา and to hope that suddenly their group will grow. แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งธุรกิจหนึ่งทันใดนั้นมันก็จะเติบโต That is the amateur's mindset. นั่นก็คือความคิดวิธีคิดของพวกมือสมัครเล่น But we don't want to be posers, we don't want to be amateurs. เราไม่ต้องการเป็นพวกเสแสร้งเราไม่ต้องการเป็นพวกมือสมัครเล่นไม่ใช่หรือ We want to be the pros. เราต้องการเป็นมืออาชีพ So are you ready to say ah? แต่ทำให้ก็บอก yes So the 3 parts I'm going to lay down to you today. 3 ส่วนที่เราจะพูดให้คุณฟังวันนี้ How to become a professional in network marketing. การที่จะเป็นมืออาชีพในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย Number 1 is talking about posture. นะครับส่วนแรกก็คือพูดถึงลักษณะท่าทางของคุณ When I talk about posture, it doesn't mean the body posture. เวลาที่เราพูดเนี่ยเราไม่พูดถึงลักษณะทางกายนะ When I talk about posture, it's about confidence เรา building. พูดถึงการสร้างความเชื่อมั่น That's posture. And the second part we're going to talk about is the skills that we're going to develop here in network marketing business. ส่วนที่ 2 ก็พูดถึงทักษะต่างๆ ที่เราจะต้องพัฒนาขึ้นมาในธุรกิจเครือข่าย And the last part, which is the most important part, ส่วนสุดท้ายสำคัญที่สุด will be the attitude. นั่นก็คือทัศนคติ Alright. So the posture, building your posture. นะครับลักษณะท่าทางของคุณตัวคุณ When I talk about posture, probably เวลาที่เราพูดถึงเรื่อง posture เรื่องท่าทางเรา you guys come from a different race, a different religion, right? พวกคุณก็หลายคนก็มาจากเชื้อชาติต่างกันศาสนาต่างกันพื้นเพต่างกัน Probably majority of you are Buddhist here. พวกเราส่วนใหญ่ในนี้ก็อาจจะเรียกตัวเองว่าเป็นคนพุทธ Raise of hand. ยกมือสิครับถ้าเรียกตัวเองว่าเป็นคนพุทธ Alright. Let's put it now. Because you are the majority now Buddhist. นะครับเราพูดอย่างนี้ดีกว่าพวกเราส่วนใหญ่เป็นคนพุทธ My first question is, I want to ask you, I'm not a preacher here. นะครับคำถามแรกที่จะถามครับผมไม่ใช่นักเทศน์นะ Alright? Have you seen God? เคยเจอพระเจ้าไหม Have you seen God? เคยพบพระเจ้าไหมครับ Do you believe in angels? เชื่อในพระเจ้า Angels. แต่เชื่อในเทพยดาไหม Do you believe in God? เชื่อในพระเจ้าไหม Have you seen God? เคยเจอไหม None of you have seen God. ไม่มีใครเคยพบกับพระเจ้า So do I. ผมก็ไม่เคยเจอ But how do you believe in God? แล้วคุณเชื่อในพระเจ้าได้ยังไง When you have not seen Him. ในขณะที่คุณไม่เคยเจอพระเจ้าเลย That is called faith. นั่นชื่อเขาเรียกว่าศรัทธา To see things that don't yet exist. ที่จะมองเห็นสิ่งที่ยังไม่ปรากฏขึ้น You can't see it through your eyes. เรามองไม่เห็นด้วยตาหรอกครับ You did not use your eyesight, but you were using your insight. เราใช้สายตามองดูไม่ได้ แต่ใช้หัวใจมองดูได้ You see, that is belief. นั่นคือความเชื่อ But if you don't believe in your religion right now, แต่ถ้าคุณไม่แม้กระทั่งมีเชื่อและมีศรัทธาในศาสนา somebody will be preaching you to join in another religion. นะครับคนอื่นเขาก็จะมาเทศน์ให้คุณฟังแล้วก็ And then you คุณ will ก็ come ไป and join. ร่วมกับศาสนาใหม่แล้วคุณก็ไปร่วมกับเขา Right? จริงไหม And then the moment after 6 months, แล้วหลังจากนั้น 6 เดือนผ่านไป somebody preaching you, I got a better religion. มีนักบวชอีกศาสนาหนึ่งมาสอนเรา And then you will join that religion. เราก็เปลี่ยนไปตามเขาไปอีก Have you seen this person before? You ask the person beside you. เคยเจอคนแบบนี้ไหมลองถามคนข้างๆดู You see, the thing is that why don't you keep on changing because you believe in what you believe? นะครับทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะคุณเชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อไง Because of the knowledge that you have in your religion. นะครับเพราะความรู้ที่คุณมีเกี่ยวกับศาสนาคุณหรือความเชื่อของคุณ Yes or yes? จริงไหม That's what I'm talking about confidence. That's what I'm talking about posture here. นี่คือสิ่งที่เราพูดถึงความเชื่อมั่นพูดถึงเรื่องความสง่าในศรัทธา The same thing it applies in network marketing. สิ่งเดียวกันนี่นะครับมันก็ใช้ได้กับธุรกิจเครือข่าย Those people who keep on changing from one company to one company to one company because they don't believe in what they do. คนที่เปลี่ยนจากบริษัทหนึ่งไปอีกบริษัทหนึ่งไปบริษัทหนึ่งเพราะเขาไม่เชื่อในสิ่งที่เขาทำนะฮะ One day they bring in the 4Life Starter Kit. And then, yeah. วันหนึ่งเขาก็เอาโฟลาร์สตาร์ได้คิดเข้ามา
Go and meet a prospect. The next moment you see, after an hour, they bring 2 starter kit. นะครับออกไปเจอผู้มุ่งหวังแล้วกลับมาด้วย starter kit 2 ชุด Now you start laughing. ตอนนี้ได้บอกว่าจะอะไรเกิดขึ้นนะ You get what I'm trying to say? The next moment they meet another prospect. อีกขณะหนึ่งพอไปเจอผู้มุ่งหวังอีกรายหนึ่ง They keep on collecting a new starter kit. นะครับเขาก็เริ่มสะสม starter kit ของบริษัทต่างๆกันเรื่อย That's what I call a person without a posture. นั่นคือคำผมเรียกคนแบบนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีความสง่างามไม่มีความเชื่อมั่น Because I'm going to make you today. สิ่งที่ผมจะสร้างให้คุณวันนี้ Every single person that you meet. ทุกคนที่คุณได้พบเจอ You're gonna be คุณจะกลายเป็น somebody who is totally in belief in what you do. นะครับคนที่เชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมในสิ่งที่คุณทำ That no one ไม่มีใครที่ไหน will be able ที่จะสามารถ to prospect you, ที่จะให้คุณกลายเป็นผู้มุ่งหวังของเขา to grab you into another company. แล้วก็ That is ลาก for ไป sure. ร่วมกับธุรกิจของเขาเป็นไปไม่ได้แน่ Are you ready now? พร้อมนะครับ So how do you build the posture? แล้วเราจะสร้างความสง่างามนั้นขึ้นมาอย่างไร My advice is you write it down. ผมแนะนำให้คุณเขียนมันลงไป Why do you have to write it down? Because humans tend to forget. ผมก็ทำไมให้เขียนลงไปเพราะคนเราความจำมันสั้น I'm going to talk about the 6 parts of why you will be successful and how to develop your posture. เดี๋ยวเราจะพูดถึง 6 ขั้นตอนของการพัฒนาตัวเองและพัฒนาความสง่างามของท่าทางของธุรกิจขึ้นมา Number 1 will be industry. Number 2 will be the company. And number 3 will be the products. Number 4 will be the compensation plan. Number 5 will be the time. And number 6 will be the support. ข้อที่ 1 คือเรื่องอุตสาหกรรมนี้ 2 คือบริษัท 3 ผลิตภัณฑ์ 4 ผลแผนการจ่ายผลตอบแทน 5 เวลา และสุดท้ายข้อที่ 6 เรื่องการให้การสนับสนุน Right, give time, write it down, snap a photo. ถ่ายรูปไปหรือเขียนลงไปก็ได้นะครับ Let's talk about industry. เราพูดถึงอุตสาหกรรมนี้กันก่อน To build the posture now, your belief, your self-confidence. เราการที่จะสร้างท่าทีท่าทางความเชื่อมั่นความสง่างามของเรา I'm asking you, write down now you. ผมขอให้คุณเขียนลงไปเลยคุณเขียนเลย You are now in the right industry with actually the best industry ever. คุณอยู่ในอุตสาหกรรมที่มันดีที่สุดตั้งแต่มันเคยมี There's so many industries. มันมีหลายอุตสาหกรรมเหลือเกิน There's insurance, การประกันภัย there's property, ครับอสังหาริมทรัพย์ there's sales. การขาย There's so many other industries, right? มันมีหลายอุตสาหกรรมเหลือเกินหลายธุรกิจ And now the question is, why do you choose network marketing as your industry to achieve your dreams? แล้วสิ่งที่อยากจะถามตอนนี้คือทำไมคุณถึงเลือกธุรกิจเครือข่ายที่จะเป็นพาหนะพาคุณไปสู่ฝัน And again, why right now in the 21st century, network marketing is regarded as the best business right now? แล้วทำไมในศตวรรษที่ 21 เนี่ยธุรกิจเครือข่ายถึงกลายเป็นธุรกิจที่ใครๆก็บอกว่าเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดในตอนนี้ You don't have to listen to my advice. I only have 8 years of experience. ไม่ต้องฟังผมก็ได้เพราะมีประสบการณ์แค่ 8 ปี Don't listen to Tom. ไม่ต้องฟังผมก็ได้ Tom have how many years of experience in network marketing? About 5 years Don't listen to us. ไม่ต้องฟังเรา But now I'm telling you, แต่บอกคุณได้เลย if multi-millionaire แต่ถ้ามหาเศรษฐี Robert Kiyosaki, โรเบิร์ต คิโยซากิเนี่ย if multi-billionaire ถ้ามหาเศรษฐีอภิมหา Donald Trump อย่างโดนัลด์ทรัมป์ is saying that network marketing is positioning itself to be the best business right now, ที่บอกว่าธุรกิจเครือข่ายกำลังก้าวไปสู่การเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดณตอนนี้ whose advice should you listen now? แล้วคุณจะฟังใคร Should you listen to your neighbor's advice who's not been changing his life for the last 15 years? คุณจะฟังเพื่อนบ้านคำแนะนำของเพื่อนบ้านที่ชีวิตเขาก็เหมือนเดิมมา 10-20 ปีแล้วไหม Or should you ask Google? หรือจะเข้าไปเช็คใน Google Because many people will try to Google. นะเพราะบางคนหาใครไม่รู้ก็ Google Network marketing is it the best business? นะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดไหม I'm telling you, if a professional, Robert Kiyosaki is a renowned economist. นะครับถ้ามืออาชีพอย่างโรเบิร์ต คิโยซากิถ้าเป็นที่เป็นนักธุรกิจนักเศรษฐกิจ He's a financial expert. เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินถูกไหม He's been up, he's been down. เขามีทั้งขึ้นทั้งลง Millions of people are seeking his advice. คนนับล้านคนทั่วโลกรับฟังคำแนะนำของ In the future, for whatever is going to come, นะครับไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร then why aren't you listening to him and why are you listening to your neighbor? ทำไมแล้วคุณจะไปนั่งเชื่อคนข้างๆเชื่อคนข้างบ้านทำไม Right? Yes or yes? จริงไหมครับ
See, this is how you build your posture. You need to seek opinion from the right people. นี่นะครับเป็นการสร้างความสง่างามคุณต้องหาคำแนะนำจากคนที่มันใช่ Now let's say if you are somebody who is not been to who's been in MLM for 20 companies and has never been successful. แล้วถ้าคุณเกิดสมมติมีใครสักคนที่เข้าไปทำธุรกิจ MLM มา 20 บริษัทแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลยสักที Then let's say you have just been involved in for life in network marketing. แล้วถ้าคุณเพิ่งเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่าย And then you try to ask that person. แล้วคุณไปถามคนคนนั้น What do you think he will answer you? คุณคิดว่าเขาจะตอบคุณว่าอย่างไร Don't do MLM. I've been into 20 companies. อย่าไปทำเลยธุรกิจเครือข่ายทำมา 20 บริษัทแล้วไม่เคยรุ่ง What if you ask somebody who has not been into network marketing business before? แล้วถ้าคุณไปถามใครที่ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่าย Don't do MLM. It's a scam pyramid. นะครับอย่าไปทำธุรกิจเครือข่ายมันพีระมิดหลอกลวง But what if you ask me? แล้วถ้าคุณถามผม Do you think I can be successful in MLM? If you ถาม ask ว่า me, ผมจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้ไหม I would say yes for sure. ผมก็จะตอบว่าแน่นอนคุณได้แน่นอน Because I've been into the industry for the past 8 years. เพราะผมทำธุรกิจนี้มา 8 ปีแล้ว So this is how you build your posture. นี่ก็คือวิธีสร้างท่าทีที่สง่างาม You need to have the unwavering faith and belief that network marketing will bring you to your dreams. คุณจะต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่นที่ไม่หวั่นไหวว่าธุรกิจเครือข่ายจะนำคุณไปสู่ความฝันคุณได้ Now you need to know that you are in the right industry, that there is no other industry better than network marketing. ตอนนี้คุณต้องรู้แล้วว่าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมที่มันดี ไม่มีอุตสาหกรรมใดธุรกิจใดดีกว่าธุรกิจเครือข่าย You know what? รู้ไหม For the past 60 years, network marketing has produced the most numbers of millionaires. ในช่วง 60 ปีที่ผ่านมาธุรกิจเครือข่ายสร้างมหาเศรษฐีเงินล้านเนี่ยมากกว่าธุรกิจใด Now ask yourself, am I in the right industry? ๆถามตัวเองถือว่าอยู่ในธุรกิจที่ใช่หรือยัง Yes or yes? จริงไหม See, you are. The same thing back to where I started about 5 minutes ago about your religion. นะครับสิ่งเดียวก็ย้อนกลับไปที่สิ่งที่ผมพูดเมื่อประมาณ 5 นาทีที่แล้วเรื่องศาสนาแล้ว But after Buddhist, you will change to some other religion. นะวันนี้เป็นพุทธพรุ่งนี้จะเปลี่ยนเป็นอะไร If you are Christian, the next day you change to some other religion. เปลี่ยนเป็นคริสต์ถ้าเป็นคริสเตียนพรุ่งนี้จะเปลี่ยน No ไหมก็คงไม่ Because you have that unwavering faith, that confidence, that posture, that my religion will bring me to heaven. เพราะคุณมีศรัทธาแรงกล้าที่ว่าสิ่งที่ฉันเชื่อถือนับถือศาสนาฉันจะพาฉันไปสู่สวงสวรรค์ทันที See, whatever you believe in now. ไม่ว่าคุณจะเชื่อในสิ่งใด So talking about network marketing, people like, I repeat again, Donald Trump, Robert Kiyosaki, there's so many millionaires who is investing in network marketing and they know that in the 21st century, this is the best ever business. Why aren't we on their side? Why aren't those people on their side? ถ้าพวกมหาเศรษฐีโดนัลด์ทรัมป์โรเบิร์ตคิโยซากิและเศรษฐีทั้งหลายเขาลงความเห็นเป็นมีมติกันว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดในศตวรรษที่ 21 แล้วทำไมล่ะครับทำไมเราไม่รับฟังแล้วไปยืนข้างเขา Okay, now you have to declare to yourself ตอนนี้คุณต้องประกาศกับตัวเองเลยนะครับ in your Thai language, obviously, เป็นภาษาไทยเลยนะครับ I am in the right industry. ฉันอยู่ในธุรกิจที่ใช่ดังๆเลยครับ I can't feel that confidence. Come ยัง on. ไม่สัมผัสความเชื่อมั่นเลยนะเอาใหม่ Okay, let's try one more time. Okay. ครับเอาใหม่นะครับ1 2 3ฉันอยู่ในธุรกิจที่ใช่นะ Okay. I want you to ask yourself, tell yourself, I am in the right industry. ฉันอยู่ในธุรกิจที่ใช่ One more time. อีกครั้งหนึงครับ Yes, come on, give it a round of applause to ปร all บ of มื you. อให้ตัวเองด้วย But like I said, network marketing has been around for the past 60 years before you and I were born. แล้วผมบอกเลยนะครับว่าธุรกิจเครือข่ายอยู่ในโลกนี้มา60 กว่าปี ก่อนที่พวกเราจะเกิดซะอีก It has produced the most numbers of millionaires. มันได้สร้างให้คนเป็นมหาเศรษฐีมานับไม่ถ้วนมากกว่าธุรกิจอื่นใด But again, there's more than 20,000 network marketing companies in the world. แล้วก็ตอนนี้ก็มีธุรกิจบริษัทที่ทำธุรกิจเครือข่ายอยู่กว่า 20,000 บริษัท Every single company will say that my company is the best. ทุกบริษัทก็จะบอกขอบคุณว่าบริษัทเขาน่ะดีที่สุด Have you seen anybody selling vitamins and selling vitamins, telling that a person that he wants to sell, hey auntie, I sold 100 vitamins, but 99 have just passed away. นะครับมีใครไหมที่มันจะพยายามขายวิตามินให้คุณแล้วบอกว่าขายวิตามินไปให้คน100 คนแต่99 คนที่เพิ่งซื้อไปเพิ่งตาย 99 died. นะครับ99 คนที่กินไปตาย No, right? ไม่มีหรอกครับ
Because the moment they say, I've sold to 100 people, 100 people has, become better, right? ทุกคนก็บอกว่าขายให้คนร้อยคนที่กินชีวิตดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น But again, in this nature of business, แต่ในธุรกิจนี้ธรรมชาติของมัน talking about speaking and saying everybody can do that. การแค่พูดเฉยๆลมปากใครก็พูดได้ But talking about facts, nobody can lie about facts. แต่เอาข้อเท็จจริงมาคุยกันไม่มีใครสามารถเอาข้อเท็จจริงมาบิดเบือนได้ So talking about out of that 20,000 network marketing companies, why are you with 4Life? จากบริษัทธุรกิจเครือข่าย 20,000 กว่าบริษัทถามตัวเองสิว่าทำไมเราถึงเลือก 4Life There's Amway, there's New Skin, there's Herbalife, there's Shakely, there's World Ventures, there's so many companies. Amway Herbalife Shakely เยอะแยะไปหมดธุรกิจเครือข่าย Why 4Life? ทำไมต้องเป็น 4Life Have you ever discovered why do you choose this religion? I'm just giving an example. เคยค้นหาตัวเองถามตัวเองไหมครับทำไมคุณถึงเลือก 4Life Now ask the person beside you, why 4Life? ถามคนข้างๆสิครับทำไมถึงเลือกทำ 4Life Or the person beside you doesn't know how to answer. หรือถ้าคนข้างๆเป็นแค่แบตเตอรี่ชาร์จเจอร์ก็ไม่รู้ I don't know whether you know this fact, but I'm going to tell you today. นะครับผมรู้ว่าคุณรู้ข้อเท็จจริงเหล่านี้แล้วแต่จะขอพูดอีกครั้ง If I were given the opportunity to do Amway about 50 years ago, about 40 years ago, I would do it. ถ้าผมได้รับโอกาสที่จะทำธุรกิจ Amway เมื่อสัก4 ปี 5 ปี 4 ปีที่แล้วผมก็คงทำ Why? Because that was the time when millionaires were created, not now. ในช่วงเวลานั้นนัก40 ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐีเขาถูกสร้างกัน If I were given the opportunity to do Herbalife 35 years ago with Master Jim Rohn, นะครับถ้าผมได้รับโอกาสที่จะทำธุรกิจ Herbalife เมื่อ35 ปีที่แล้วกับจิมโรน I would do it because that was the time when millionaires were created, not now. ผมจะทำมันตอนนั้นเลยเพราะตอนนั้นเนี่ยเศรษฐีเขาสร้างกันแต่ไม่ใช่ตอนนี้ All these companies have became a billion-dollar company. บริษัทที่เอ่ยถึงเหล่านี้กลายเป็นบริษัทหลายหมื่นล้านหลาย They will keep on growing it, yeah. พวกเขาก็จะเติบโตไปเรื่อยๆครับ But it is not the right time for me to venture to partner these companies. แต่มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะแล้วที่ผมจะเข้าไปร่วมธุรกิจกับพวกเขา Listen why? Because I'm not saying you that these companies are not good. ฟังให้ดีๆนะครับผมไม่ได้บอกว่าบริษัทเหล่านี้มันไม่ดี They are good. They produce so many millionaires. พวกเขาบริษัทเหล่านี้ดีเขาสร้างเศรษฐีมาเยอะแยะ Just that it is not at the right time. แต่มันไม่ใช่ถูกจังหวะเวลา And now why 4Life? แล้วทำไมต้องเป็น 4Life There's so many other companies which is in debt. นะครับมันมีอีกหลายๆบริษัทเลยที่เป็นหนี้เป็นสิน They put their stocks on shares. นะครับเขาเอาหุ้นออกไปขาย That means the owners are not in control with their own companies. นะครับนั่นหมายความว่าเจ้าของผู้ก่อตั้งนะไม่ได้เป็นผู้ควบคุมธุรกิจเขา All those are public listed companies. บริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทมหาชน But the different thing about 4Life, แต่สิ่งที่แตกต่างของ 4Life David and Bianca, นะครับเดวิดกับเบียนกา they own their own company and this company has no debt. เขาเป็นเจ้าของบริษัทของเขาเองและบริษัทนี้ไม่มีหนี้ Congratulations 4Life. แสดงความยินดีด้วยครับ 4Life It shows that we will not be in trouble. นะครับนั่นหมายความว่าเราจะไม่มีวันเจอความระสำระสายดัง And talking about David and Bianca, do you know that before 17 years in 4Life, David has more than 15 years of experience in nutrition and network marketing business. คุณรู้ไหมว่าก่อนที่คุณเดวิดเบียนกา17 ปีก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำ 4Life เขามีประสบการณ์ร่วม 50 ปีในธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริม That means the leader in this company นั่นหมายความว่าผู้นำในบริษัทนี้ that we have right now is right. ที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้มันใช่ And when they hire Steve too, เวลาที่เขาตอนที่เขาจ้างสตีฟชิลเข้ามาร่วมทีม Steve too has been in 4Life for about 15 years. สตีฟชิลมาอยู่ที่ 4Life มาประมาณ 15 ปี Before even 4Life, ก่อน 4Life เนี่ย he had that over 15 years of experience in a network marketing company. เขาก็ทำอยู่ในธุรกิจเครือข่ายบริษัทอื่นมากกว่า 15 ปี He was the CEO of that company. เป็น CEO ของบริษัทนั้นด้วย I'm talking about now we have people ตอนนี้เราบอกได้เลยว่าเรามีผู้คน which has a lot of experience in our industry. ที่มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมนี้ And then why 4Life? แล้วทำไมต้องเป็น 4Life ล่ะ Talking about accreditations. พูดถึงการยอมรับนะครับ Is it talking about Incorporation 500? เราพูดถึงหนังสืออีก500 And จำได้ไหม you need to know these facts. เราต้องรู้ข้อเท็จจริงเหล่านี้ Every 3 to 5 years, Incorporation 500 will pick and choose thousands of other private companies. ทุกๆ3 ปี 5 ปีนี่เขาก็จะเลือกบริษัทที่เป็นบริษัทเอกชน
จะขนาดใหญ่ๆนับพันบริษัท They will list all these companies based on growth, เขาจะจัดลำดับของบริษัทเหล่านี้ตามลำดับการเติบโต not based on who has the biggest office, the tallest building, or the most numbers of distributors. No, เขาไม่ได้มาวัดดูว่าใครออฟฟิศใหญ่กว่ามีผู้จำหน่ายเยอะกว่าหรืออะไรพวกนั้นไม่ใช่ because some people will go and pick a network marketing company based on the tallest building. เพราะบางคนนี่อาจจะไปโม้ไปขายไปคุยถึงบริษัทเครือข่ายว่ามีตึกที่สูงที่สุด Now, if you want to partner a company, would you be based on the biggest building or the biggest for your pocket? นะครับถ้าคุณจะเป็นหุ้นส่วนกับใครจะดูคนที่ตึกใหญ่หรือกระเป๋า Which one? เงินหนาเอาใครกันดี Now it's logic, right? มันก็เป็นเรื่องธรรมดาตามกัน Now talking about For Life, เราพูดกับถึง For Life เนี่ย they were listed in 9500 as the fastest growing company in the first 5 years they started. นะครับเขาถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับที่ 15 บริษัทที่เติบโตเร็วที่สุดภายใน 5 ปีแรกของการก่อตั้ง Do you know that without you, คุณรู้ไหมถ้าไม่มีคุณ without me, ไม่มีผม the sales of transfer factor is faster than seconds. นะครับธุรกิจเครือข่ายเนี่ย Transfer Factor เนี่ยมันขายเร็วเป็นวินาที Now if a smart person, if you ask a smart person, ถ้าคุณถามคนที่มีปัญญาสักหน่อย you ask a smart person, do you want to actually be part of this movement? ว่าคุณถามว่าคุณอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ไหม Now you ask the person beside, you want to be part of this movement? แต่คำถามคนข้างๆนะครับอยากจะมีส่วนร่วมในการเติบโตนี้ไหม Yeah. You didn't ask, you say yeah. They were, I mean, out of 500, never have a network marketing company been ranked this high. Never. For Life was the highest ever. ใน 500 อันดับนี้เป็นครั้งแรกที่ธุรกิจเครือข่ายเข้าไปถูกจัดอันดับอยู่ใน 500 อันดับนี้นั่นคือธุรกิจบริษัท For Life. Now a person without posture. นะครับไม่ใช่คนที่ไม่มีเบื้องหลังไม่มี Just give you an example today. นะครับแค่ยกตัวอย่าง They know these facts. For Life was ranked the fastest, the best ever in network marketing history. นะครับ For Life เนี่ยเป็นบริษัทที่ได้รับการจัดอันดับสูงสุดในประวัติศาสตร์ของธุรกิจเครือข่าย They were approached by another distributor from another company which is ranked probably 30. นะครับก็มีคนเข้ามาชักชวนอาจจะจากบริษัทที่อยู่อันดับสัก 30 And what happened to that person? แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนั้น Without posture, from 15 they ranked 30. โดยที่ไม่มีความมั่นเนี่ยก็ถูกอันดับที่ 30ชวนอันดับที่ 15 ไปร่วมกับเรา Now you get what I'm trying to say about posture? นั่นก็คือสิ่งที่เรากำลังพูดถึงจุดยืนที่สง่างามของเราไง This is why not only you today, you need to build your posture, you need to build that confidence and posture all through your lines, your organization. นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำวันนี้ครับเราจะต้องสร้างความสง่างามความเชื่อมั่นตลอดทั้งองค์กรเราให้รู้สึกเช่นนี้ Yes or yes? จริงไหม You see, recruiting, everybody can recruit. นะครับการไปชักชวนคนมาเนี่ยใครก็ทำได้ This is part of the essential, important part to retain your distributors, to retain your leaders. นี่เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่สำคัญมากคือการคงรักษาไว้ของผู้จำหน่ายที่เรามีอยู่ในมือ And why are you involved in our marketing? แล้วทำไมล่ะคุณถึงเข้ามาอยู่ในธุรกิจเครือข่าย Don't you want residual income? คุณไม่อยากได้รายได้งอกเงยเหรอ You and I, we want passive income, right? นะครับทุกคนอยากได้รายได้งอกเงยหมดเลย And if you can't retain your leaders, how can you get that passive income? แล้วถ้าเราเก็บผู้นำเราไว้ไม่ได้รายได้งอกเงยเราจะมาจากไหน What if they keep on jumping ships? แล้วถ้าพวกเขากระโดดเปลี่ยนย้ายบริษัทไปเรื่อย One day they will fall down to the ocean. นะครับสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็ตกน้ำตายหมด Now, so there are so many that I want to say, but this is not a BOP session. นะครับมันมีหลายอย่างที่จะพูดแต่นี่ไม่ใช่ BOP นะ Yeah. Without you, without me, ถ้าไม่มีคุณไม่มีผม how many countries have For Life penetrated? นะครับบริษัท For Life เนี่ยเขาแทรกซึมไปกี่ประเทศแล้ว No, there are people who stopped For Life 3 years ago and today joined back, right? นะครับมีบางคนที่เคยร่วมธุรกิจ For Life มา3 ปีก่อน ตอนนี้สมัครกลับเข้ามาทำใหม่ Probably hundreds, probably thousands. มีเป็นร้อยเป็นพัน But how come แล้วทำไมล่ะ For Life is still growing without them? For Life ก็ยังเติบโตไปได้ มีและไม่มีเขาก็ตาม Now think again, what if they don't stop their business 3 years ago? ลองคิดสิถ้าเขาไม่หยุดทำธุรกิจเมื่อ3 ปีที่แล้ว They could be better today. ทุกวันนี้ผลลัพธ์ก็จะดีกว่านี้ทุก But the best part if they start right now again. แต่สิ่งที่ดีก็คืออย่างน้อยพวกเขากลับมาทำใหม่ Keep on believing. นะครับเชื่อต่อไป And you see, without you, without me, how many countries have they penetrated to the Southern Americans, to Northern Americans, to Asia, every part of the world, Korea, Japan, Thailand, Singapore, Philippines, Indonesia. ไม่ว่าจะมีคุณหรือไม่มีผมหรือไม่เขาก็เข้าไปทุกประเทศนะครับอเมริกาใต้เอเชีย
สารพัดประเทศหลายๆประเทศด้วยกัน About 6 months ago, For Life opened up Germany. ประมาณ6 เดือนที่แล้ว For Life เปิดที่เยอรมนี Just few days back, เมื่อไม่กี่วันเนี้ย they just opened up Peru. เขาเพิ่งเปิดสำนักงานที่เปรูอีก Was it with you? นะครับคุณไปด้วยป่ะ See, they are growing and growing and growing. ธุรกิจมันเติบโตไปเรื่อย So now it builds your confidence to tell you that we are in the right ship. ๆถ้าคุณมีความเชื่อมั่นที่จะบอกคนว่าเราขึ้นเรือถูกลำแล้ว Tell the person beside you, well done. ตบไหล่คนข้างๆบอกทำได้ดีแล้วเพื่อน Now you have discovered the 2 key factors เราได้ค้นพบปัจจัยสำคัญสอง to build ปัจจัย your confidence and belief. ที่จะสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจในตัว What's the first one? อันแรกคืออะไรครับ What's the first one? อันแรกคืออะไรครับ industry What's the second one? อันที่สองครับ company Now you know that you are in the right industry, you are in the right company, right? ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราอยู่ในอุตสาหกรรมที่ใช่และบริษัทที่ใช่ When you talk about network marketing, เวลาเราพูดถึงธุรกิจเครือข่าย there must be a product or service that is related to the business. มันจะต้องมีผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ If there's no product, there's no services related to the business, that is called a pyramid. ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์หรือไม่มีบริการที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจอย่างนั้นเขาเรียกว่าพีระมิด But I don't know, I've seen people who has that heartless feeling, they don't mind cheating people. ผมไม่รู้สินะครับแต่ก็เคยเจอคนที่ไร้หัวใจที่ไม่รู้สึกสะทกสะท้านในการที่จะชอบโกงผู้อื่น You know, especially in our region, in Southeast Asia region. โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Not just talk about Thailand, Malaysia, Indonesia, everybody. There's a group of people who doesn't mind from one pyramid company, from one scam company, they will just go to another. They won't care whether they take your money, thousands of dollars or not, they don't care. พวกเขาไปไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยไม่เฉพาะสิงคโปร์มาเลเซียนะครับจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เปลี่ยนไปทำธุรกิจพีระมิดจากบริษัทหนึ่งไปบริษัทหนึ่งเพื่อหลอกเอาเงินจากผู้คนเป็นพันๆดอลลาร์โดยไม่รู้สึกผิดอะไรเลย So now Tom, we have discovered there's so many heartless people on earth. ตอนนี้เราก็ค้นพบแล้วว่าคนไร้น้ำใจไร้หัวใจมันมีเยอะมาก If you are not, raise up your hand. ถ้าคุณไม่ใช่ช่วยยกมือขึ้นด้วย Nah. Keep. Good job. So the thing is that now, ตอนนี้เนี่ยนะครับ when I talk about the third part is products. ส่วนที่สามที่เราอยากพูดถึงคือตัวผลิตภัณฑ์เอง In network marketing, there's so many other products. ในธุรกิจเครือข่ายมันมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะไปหมด Is the projector a good product? โปรเจคเตอร์นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีไหมถ้าว่าจริง Is the chair that you're sitting on a good product? ๆเก้าอี้ที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีไหมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีไหม Is the chair a good product? เก้าอี้นี่ดีไหมครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีไหม Is these glasses a good product? แว่นอันนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีไหม The projector is a good product. The chair is a good product. โปรเจ The คเตอร์ก็ glasses ดี is a เก้า good อี้ product. ก็ดีแว่นตาก็ดี But it is not a good product to be marketed in network marketing. แต่มันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่จะมาจัดจำหน่ายพลัง When you want to market a network marketing in the network marketing industry, the product must be highly consumable. Repeat after me. Highly consumable. ผลิตภัณฑ์ที่จะอยู่ในธุรกิจเครือข่ายต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการบริโภคสูง I'll give you an example now. ยกตัวอย่าง The projector is a good product, right? โปรเจคเตอร์ก็เป็นผลิตภัณฑ์ Because you agree with me. คุณก็เห็นด้วยกับผมแล้ว Now, if your downlines buy that product, ถ้าดาวไลน์คุณซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไป now you make a guess how long will be the next time he wants to buy that projector. คุณลองคิดดูดีครับว่าอีกนานแค่ไหนกว่าเขาจะกลับมาซื้อโปรเจคเตอร์อีกตัวหนึง 5 years, 10 years. 5 ปี 10 ปีแล้ว Keith, when was the last time you changed this? นะครับครั้งสุดท้ายที่เปลี่ยนนี่ก็หลายปีแล้ว A chair. เก้าอี้ How long do you think your downline will buy the next chair? คุณคิดว่าอีกนานแค่ไหนดาวไลน์เราจะซื้อเก้าอี้อีกตัวหนึ่ง 10 years. What if แล้วถ้าเกิดว่า we market rice? เราขายข้าวล่ะ Maybe Rice, rice? Everybody eat rice every day? ทุกคนกินข้าวทุกวันถูกไหมครับ What if your downlines are eating rice every day? Will they buy every day? ถ้าดาวไลน์เรากินข้าวทุกวันเขาซื้อทุกวันไหม If I was the first person who actually encountered rice, created rice, ถ้าผมเป็นคนแรกที่ค้นพบข้าวและเป็นผู้สร้างข้าวขึ้นมา I will patent the rice ผมจะตีลิขสิทธิ์ตีทะเบียนข้าวซะ and I will build an M&M business.
แล้วก็ทำมันให้เป็นธุรกิจเครือ But the problem is, the rice is a control item. You can't patent it. นะครับแต่ยกปัญหาคือว่าข้าวเนี่ยเป็นสิ่งที่มีการควบคุมคุณจดทะเบียนมันไม่ได้ Sugar, salt, it's control item. You can't patent it. น้ำตาลเกลือคุณไม่สามารถจดทะเบียนลิขสิทธิ์มันได้ Now you see it? ตอนนี้เห็นแล้วใช่ไหมครับ Now if you meet somebody, you are prospecting somebody. ถ้าคุณไปเจอผู้มุ่งหวังที่ไหนสักคน If that someone, ถ้าคนคนนั้นเนี่ย if Mark is marketing water filters, แล้วเป็นกำลังทำตลาดพวกเครื่องกรองน้ำเลย there's so many companies doing water filters, right? มีหลายบริษัทนะครับ Now you ask them again, ลองถามเขาอีกสิว่า if my downline ถ้าดาวน์ไลน์ของผมเนี่ย is going to buy one time, ถ้าจะซื้อเครื่องกรองน้ำสักครั้งหนึ่ง that means my bonus will be one time. แล้วก็ได้โบนัสครั้งนั้นเลย Correct? ใช่ไหมฮะ Yes. What if they answer, oh, you can buy every month, then what? นะครับถ้าอย่างนั้นก็บอกว่าก็ซื้อได้ทุกเดือนนะไป You put what, 12 water filters in your home? นะครับมีเครื่องกรองน้ำมันทุกมุมห้อง You don't do that, right? ไม่ทำแบบนั้นนะครับ Now you know why you need to have that faith, why you need to have that belief level in all this knowledge. ตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมเราต้องมีศรัทธาในเรื่องของความรู้ Now when you talk about transfer factors, เวลาเราพูดถึง transfer factor one bottle is how many capsules? นะครับขวดหนึ่งมีกี่แคปซูลครับ 60 capsules, 60แคปซูล 2 per day. นะครับวันละ Finish 2 เม็ด1 เดือนหมด They feel good. เขาก็รู้สึกดีขึ้น 6 apps. นะครับดีขึ้นร่างกายดีขึ้น Will they buy again? เขาจะซื้อใหม่ไหม Will they buy again? เขาจะซื้ออีกไหม Will they buy again? เขาจะซื้ออีกไหม Now the next question is, where can they buy? คำถามต่อไปก็คือว่าเขาจะซื้อมันได้ที่ไหน From me. There's only one place which is for life. มีที่เดียวที่จะซื้อได้คือโฟร์ไลท์ You don't get it in any pharmaceutical ไปร้าน places. ขายยาทั่วไปก็ไม่มีขาย You don't get it in any coffee shops. ไปซื้อร้านกาแฟก็ไม่มีขาย Because the best part about David and the team, ส่วนที่ดีที่สุดของเดวิดและทีมของเขาเนี่ย they patent the process, เขาจดลิขสิทธิ์จดสิทธิบัตรกระบวนการของเขา secure your and my business. นะครับสร้างเกราะคุ้มครองธุรกิจของคุณและผม So every single product, the moment they launch, เพราะทุกผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ it is patented. ก็มีการจดสิทธิบัตร And the best part, the business that you are building has no competition. ธุรกิจที่คุณกำลังสร้างเนี่ยจึงไม่มีคู่แข่ง Now let's say you have 10 people under your organization. สมมุติว่าเรามีคนอยู่10 คนใต้องค์ในองค์ก You ร have enrolled them, they bought transfer factors. คนเชิญเขาก็มาโน้มน้าวเข้ามาเขาซื้อ transfer factor ไป The next time they want transfer factors, where can they buy? ครั้งต่อไปที่ต้องการ transfer factor จะไปซื้อที่ไหน Coffee shop? ร้านกาแฟ No! ไม่ใช่ For life from you. จากคุณจากโฟร์ไลท์ It means it secures your residual income. นั่นหมายความว่ามันปิดล็อกปิดประตูตายให้คุณได้รายได้งอกเงย Now repeat after me. The products have to be highly consumable. ผลิตภัณฑ์จะต้องมีการบริโภคเยอะพูดตามผมนะครับผลิตภัณฑ์จะต้องมีการบริโภคต่อเนื่อง Now, there's so many other nutrition products in the world, right? มันมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารเสริมเยอะแยะไปหมดบนโลกนี้ถูกไหมครับ But listen right here. แต่มาดูตรงนี้ครับ There's so many other vitamins in the wellness industry. มีวิตามินอยู่เยอะแยะเลยในธุรกิจสุขภาพเนี่ย Talking about multivitamins. พูดถึงมัลติวิตามิน In the 70s, ในยุค 1970 those companies who pioneered multivitamins became $1 billion company. บริษัทที่ริเริ่มนำมัลติวิตามินมาขายกลายเป็นบริษัทหลายหลักหมื่นล้าน And Amway did just that. แอมเวย์ก็ทำเช่นนั้น In the 80s, people were talking about herbs. ในปียุค 1980 ผู้คนพูดถึงสมุนไพร Those companies that actually pioneered the herbs revolution became $1 billion company. บริษัทที่เป็นผู้บุกเบิกผลิตภัณฑ์ที่มาจากสมุนไพรก็กลายเป็นบริษัทหมื่นล้าน And it happened to Herbalife. แล้วมันก็เกิดขึ้นกับ Herbalife Yes or yes? จริงไหม And then in the 90s, there's so many companies which is in antioxidant and phytonutrients, vitamins and so many things. ในยุค 1990 ก็มีหลายบริษัทที่เข้าไปในทำธุรกิจแอนตี้ออกซิแดนต์พวกไฟโตนิวเทรียนต์ต่าง But when we talk about the millennium right now, ๆ แต่เวลาเราพูดถึงปีหลังสหัสวรรษเนี่ย seminars, hospitals, clinics, and a government, radios, television, everybody is talking about the immune system. ไม่ว่าสื่อไหนโรงพยาบาลสถานศึกษาหรือที่ไหนทุกคนก็พูดถึงระบบภูมิคุ้มกันกันทั้งสิ้น Everybody is talking about the immune system. นะครับแต่ไม่ได้พูดถึงระบบภูมิคุ้มกัน But now I want to ask you, which company แล้วตอนนี้ผมจะถามคุณแล้วว่าบริษัทใดล่ะ has the best product for immune system มีผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสำหรับระบบ which has no competition? ที่ไม่มีคู่แข่ง
For life. For life. So if you want to compare for life transfer factors and other nutrition, it's uncomparable. You cannot compare apple to pear. ถ้าคุณจะเปรียบเทียบบริผลิตภัณฑ์สำหรับระบบภูมิคุ้มกันของโฟร์ไลฟ์กับบริษัทอื่นเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เอาสับปะรดมาเทียบกันไม่ได้ How can you compare a Toyota Corolla and a Lamborghini? คุณจะเอาโตโยต้าโคโรล่ากับแลมโบกินีมาเทียบกันยังไง You get it now? เข้าใจแล้วครับ And now right now we have, that's the best part about for life. นะครับตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของโฟร์ไลฟ์ We don't import other companies' products. เราไม่ซื้อผลิตภัณฑ์จากคนอื่น There's so many network marketing companies, even the big giants of Amway and Herbalife, which they are taking other companies' products. นะครับในธุรกิจเครือข่ายบริษัทใหญ่ๆแม้กระทั่งแอมเวย์แม้กระทั่งเฮอร์บาไลฟ์ก็ซื้อผลิตภัณฑ์จากบริษัทอื่น When they take, now example, if they take other company products, that shows that the company doesn't have that 100% guarantee the quality of the product. เวลาที่เราซื้อผลิตภัณฑ์จากบริษัทอื่นๆมานั่นหมายความว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยไม่สามารถให้การรับรองเต็ม 100% ในคุณภาพและประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ We have seen so many local companies that actually buys from all these Australian companies, vitamins and so on. When the company closed down, they shut down. What happened to the organization? What happened to the network marketing business? เราเห็นหลายๆบริษัทนะครับที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากประเทศต่างๆจากออสเตรเลียจากยุโรปมาเวลาบริษัทที่ผู้ผลิตเนี่ยมันปิดตัวไปหรือวันเลิกกิจการไปแล้วบริษัทที่สั่งเข้ามา Now isn't it important to actually pick the right company? มันสำคัญใช่ไหมครับที่ต้องเลือกบริษัทที่ใช่ Now I'm going to tell you why. แล้วผมจะบอกว่าทำไม You, the leader, ในฐานะผู้นำเนี่ย you are giving promise to thousands and thousands of people. คุณกำลังให้ความคำสัญญากับคนนับพัน Let's say, come to me, I'll lead you to your dreams. นะครับมาหาฉันที่ตามฉันมาจะพาไปสู่ฝัน Then down the road, after 2 years, your company shut down. 2-3 ปีผ่านไปบริษัทปิดประตูปิด What happened to your promise now? เกิดอะไรขึ้นกับคำสัญญาของเราล่ะ I don't think you are heartless people. นะครับผมไม่เชื่อว่าคุณเป็นคนไร้น้ำใจ You are kind and good people. That is why you are in for life. คุณเป็นคนดีคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนั่นคือสาเหตุที่คุณ Yes or yes? จริงไหม If yes, raise up your hand and say ถ้า I. ใช่ยกมือเลยครับ See, you are. คุณก็เป็นคนดีไม่ใช่เหรอ Yeah, talking about this company, see, there's so many experience that we see all these companies after 2 years closed down, after 3 years closed down, because they don't have a high quality products that can withstand the company. เราเห็นมาแล้วโดยประสบการณ์ใช่ไหมครับว่าบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยล้มเหลวและล้มหายตายจากไปเพราะพวกเขาไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ที่ดีพอที่จะมาให้บริการผู้คน Now, what is Fala going to assure that they will be here for a very long, long time? แล้วถ้าโฟร์ไลท์จะบอกกับคุณว่าให้คำมั่นสัญญาคุณว่าเราจะอยู่ที่นี่ไปอีกนานเท่านานล่ะ Number one, ข้อที่หนึ่ง For Life has their own R&D team. นะครับโฟร์ไลท์เนี่ยมีทีมวิจัยและพัฒนาของเราเอง Do you know what is the effectiveness of transfer factor about 70 years ago? คุณรู้ไหมว่าประสิทธิภาพของ transfer factor เมื่อ 20 ปีที่แล้วเป็นยังไง Do you know that transfer factors were called not advanced formula or plus formula, it was called the classic formula, the transfer factor classic. นะครับ transfer factor ตอนแรกเนี่ยเราเรียกมันว่า transfer factor classic ไม่ใช่ advanced ไม่ใช่ plus During those times, that transfer factor can only increase the immune system of a human being up to 103%. นะครับในตอนนั้นเนี่ยประสิทธิภาพสามารถเพิ่มประสิทธิภาพภูมิคุ้มกันได้เพียง103% See? But now, Fala doesn't market this anymore. แต่ตอนนี้โฟร์ไลฟ์เลิกขายตัวนี้ละ After that, there was this transfer factor advanced formula that can increase up to 283%, right? หลังจากนั้นก็มี transfer factor advance ที่เพิ่มประสิทธิภาพภูมิคุ้มกันได้ 283% And then came the plus formula, 437%. แล้วก็ transfer factor plus ที่ 437 And now the trifactor formula. แล้ว trifactor formula ตอนนี้ And then suddenly all of those body transformation products. แล้วตอนนี้ก็มีการ body transformation products Right. So now, for the past 17 years, it has keep on growing with new products. ในช่วง 17 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเติบโตด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาเสมอ Why? ทำไม Because For Life has their own R&D. เพราะ For Life มี R&D มีทีมวิจัยพัฒนาของตัวเอง Now, look at your handphone now. ดู Look at โท your รศัพท์ handphone. มือถือเราสิตอนนี้ Just recap 15 years ago. นะครับเมื่อ 15 ปีที่แล้ว How did your handphone look like? โทรศัพท์มือถือเราหน้าตาเป็นยังไง It just looked like a dumbbell มันวางใจพอๆกับดัมเบล that can just smack the dogs away. ตีหัวใครกันตายตรงนั้นนะครับตอนนั้น See? Talking about iPhone. พูดถึง iPhone Remember about just less than 10 years ago, it was iPhone 3.
นะครับเมื่อไม่กี่ปีมาแล้ว iPhone and then 4 and then 4S then 5 then 5S then 6 6S plus 3นะครับมี iPhone 3 4 4S 5 5S แล้วก็ 6S plus แล้วตอนนี้ and then iPad Pro นะครับ iPad Pro แล้วใหญ่เท่าฝาบ้าน see okay. Now, all right I'm giving you an example why ทำไมอ่ะ why Apple is keep on growing and growing and growing ทำไมบริษัทอย่าง Apple ถึง because they have their own R&D research and development team เพราะ Apple นี่ก็มีทีมวิจัยพัฒนาตัวเอง they are actually following what the world needs เขากำลังกลุยทางนำหน้าไปว่าโลกนี้ต้องการอะไร why Samsung is advancing and advancing and advancing because they have their own R&D team ทำไม Samsung ถึงก้าวหน้าเพราะเขามีทีมวิจัยพัฒนาเอง why 4Life is growing and growing and growing We have our ถ้า AG4 Life เติบโต because they have their own R&D team and they know what the world needs เพราะเรามีทีมวิจัยพัฒนาและรู้ว่าโลกกำลังต้องการ They've just invested another a big what they call it facility center where they now produce their own bottles and products. You know, 4Life just invested millions of dollars on their new facility. นะครับ4 Life เพิ่งลงทุนสร้างศูนย์ปฏิบัติการใหม่ที่จะผลิตสินค้าของเรา Do you guys know that? คุณรู้ไหม It's a big factory, right? เป็นโรงงานขนาดใหญ่ Now, เลย if 4Life is not here to stay here for long, ถ้า4 Life ไม่คิดจะอยู่ที่นี่นาน why the hell do you think? Mind my language. Why the hell do you think they're going to invest all this money? ๆแล้วแม่จะไปลงทุนเยอะขนาดนั้นทำไม See, now you can prepare for your children. นะครับตอนนี้เราสามารถเตรียมความพร้อมให้ลูก Now you go back, you tell them. นะครับกลับบ้านไปบอกลูกหลานให้รู้ Don't worry, you stand by. ไม่ต้องห่วงทำใจเย็น I'm going to have an opportunity for you. ๆเดี๋ยวจะมีโอกาสให้แน่นอนลูกนะ This company is going to be here for long บริษัทนี้จะอยู่อีกนาน Yes. because it's for our next generation. เขาสร้างขึ้นมาสำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยซ้ำไป That's how solid 4Life is. นั่นคือความมั่นคงของ4 Life ครับ And now, why body transformation? แล้วทำไมล่ะถึงต้องเป็น body transformation product Just a big facts that you need to know today. ก็เป็นข้อเท็จจริงที่คุณจะต้องรู้นะวันนี้ Now, if you are in business, ถ้าคุณอยู่ในธุรกิจนี้ I'm going to talk about a bit about the baby boomers. เดี๋ยวเราจะพูดถึง baby boomer สักหน่อย Those of you who are born in 1946 till 1964, that means you are at the age of what, 50, 60? Please raise up your hand. คนที่เกิดช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยจนกระทั่งถึง Come on! สงครามเวียดนาม Come on, give a round of applause there. 50-60แล้วนะ Those of you who are born in 1965 to 1979, raise up your hand. พวกที่อายุประมาณ 40 ถึง 50 เนี่ย ยกมือสิครับ Those of you who are born in 1980 and 2000, raise up your hand. แล้วคนที่อายุประมาณสัก15 ถึง Come on, come on, everybody. ยกมือหน่อยสิครับ So now, ตอนนี้ล่ะ just about 10 years ago, เมื่อประมาณสัก10 ปีที่ผ่าน when they were marketing 4Life, ตอนที่เขาวางตลาด4 Life the room was always filled with the baby boomers. ในห้องแต่ละห้องนี่ก็จะมีแต่ baby boomer พวก 50-60 That is why you see those days in 4Life, นั่นก็คือคุณจะเห็นว่าในยุคนั้นของ4 Life people were actually marketing, they were disease oriented, they were went chase ambulance. พวกเขาก็แบบวิ่งไล่ตามรถพยาบาลหาคนป่วยที่จะขายของให้กิน Is it the right market? จริงไหมนั่นเป็นตลาดที่ใช่ไหม During those times, yes. ตอนนั้นอาจจะใช่ But again, because these two things, this pie chart and this thing I'm going to tell you is something related. It's a good news for you. นะครับนี่เป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับเป็นข่าวดีสำหรับคุณ Now, if you have something which is called transfer factors, right? Yes. ถ้าคุณมีอะไรสักอย่างที่เรียกว่า transfer factor Who are those transfer factors for? แล้ว transfer factor นี่สำหรับใคร Everybody. Who is it for? สำหรับใครครับ Now say after me, everybody. ทุกคนนะครับสำหรับทุกคน Because the sick, they want to be healthy. The healthy, they want to stay healthy. The big, they want to be small. The small, they want to look nice.
You know, from a baby who was born until anybody who's still alive, everybody needs transfer factor. ครับทุกคนไม่ว่าคนป่วยก็อยากสุขภาพดีคนสุขภาพดีก็ไม่อยากป่วยคนอ้วนอยากผอมคนผอมอยากจะดูดีขึ้นตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดจนแก่ตายเนี่ยทุกคนต้องการหมด So our market is everybody. เพราะฉะนั้นตลาดของเราก็คือทุกคน If no, give a round of applause for life. Come on. อยากปรบมือให้โบราณ You know, there are companies like selling water filters. There are companies selling golds. You know. นะครับมีบางบริษัทขายเครื่องกรองน้ำขายเครื่องประดับทองเทิงก็มี There are companies who selling cosmetics. บางบริษัทก็ขายเครื่องสำอาง If our company is selling cosmetics, that means half of the world is gone. นะครับถ้าเราขายเครื่องสำอางนั่นหมายความว่าตลาดครึ่งโลกหายไปแล้ว Because mostly cosmetics are for the ladies เครื่องสำอางส่วนใหญ่ก็สำหรับคุณสุภาพสตรี and half ladies. นะครับหรือว่าคนที่ไม่ว่าตัวเองเป็นสุภาพสตรี So that means your business is half the world. นะครับนั่นหมายว่าธุรกิจเราขายได้แค่ครึ่งโลก Now let's say the company is marketing jewelries. แล้วลองนึกดูว่าถ้าบริษัทเราขายเครื่องประดับ Probably it's for adults and mostly for women. นะครับอาจจะสำหรับผู้ใหญ่และส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้หญิง But when you talk about transfer factors, แต่เวลาเมื่อเราพูดถึง transfer factor we are talking about everybody. เรากำลังพูดถึงทุกคน Babies, เด็ก teenagers, adults, everybody. วัยรุ่นผู้ใหญ่ทุกคน So now, your market, ตลา now ด think ขอ about งคุณ it. How many percent of the people right now who are sick? Give the guess. มีคนสักกี่เปอร์เซ็นต์บนโลกนี้ที่ป่วยลองดู Which ครับ they are now reciting, they are now in the bed, they are now in hospitals. ตอนนี้ล้มหมอนนอนเสื่ออยู่บ้านอยู่ How many percent do you think? คิดว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์ You don't have to be a doctor or scientist to know that. ไม่ต้องเป็นหมอไม่ต้องเป็น We can say probably, let's put it 10%, can we? เราว่าเต็มที่ก็น่าสัก10%ได้ไหม Can we? ได้ไหมสมมุติ So what are these 90% for? แล้วอีก 90%ที่ของใคร These people คนเหล่านี้ครับ are for this. สำหรับธุรกิจนี้ They don't want to be sick. พวกเขาไม่อยากจะป่วย They want to look good. เขาอยากจะดูดี They want to have that six abs. เขาอยากจะมีซิกซ์ The ladies, they want to look slim and ครับสาวๆก็อยากจะหุ่นดีใส่บิกินี่ดู yes or yes? จริงไหม Yes or yes? จริงไหมครับ Now, so now if you want to grow your network marketing business, ถ้าคุณจะทำให้ธุรกิจเครือข่ายคุณเติบ do you go for this or do you go for this? คุณจะไปที่ 90% หรือ 10% I'm going to tell you if you go for this. นะครับผมจะบอกเลยถ้าคุณไปตรงนั้นเนี่ย You, คุณ Parkinson, นะครับก็พาร์กินสัน diabetic, ไดเบติกเบาหวาน heart problem, นะครับพวกโรคหัวใจ asthma. นะครับพวกเป็นหอบหืด Now I tell you your future. นะครับบอกอนาคตได้เลย Parkinson, พาร์กินสัน the DAA form also they want to sign นะค like รับ that. เวลาพาร์กินสันเนี่ยเวลาเซ็นใบสมัครก็ You ask them to present, they will. นะครับให้เพื่อนเราไปเซ็น Problem. This is an example, a joke. ให้เป็นตัวอย่างนะครับคำถาม And then diabetic, นะครับพวกเป็นเบาหวาน doctor is saying that doctor is going to amputate his leg within 2 weeks. นะครับเขาก็มาบอกว่าหมอกำลังจะตัดขาเขาได้อีก2 เดือน This heart problem, พวกที่เป็นโรคหัวใจนะ doctor say they're going to bypass again. นะครับหมอบอกว่าเดี๋ยวจะบายพาสเส้นใหม่ If the bypass is not successful, they will pass away. นะครับถ้าบายพาสไม่สำเร็จก็สวัสดี Asthma, แล้วหอบหืดล่ะ don't have to reach the 4th level of fall life, even the 2nd level, they will. ท่านไม่ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นบันไดขึ้นมาไม่ต้องขึ้นชั้น4นะครับชั้น2ก็แย่ Now, how on earth do you think your network will grow? แล้วคุณคิดว่าเครือข่ายเราจะเติบโตยังไงล่ะ Now, somebody is making that mistake, right? นะครับมีบางคนที่ก็ทำผิดพลาดในทิศทางนั้นไปแล้ว Now, 30% beside you. นะครับหันไปคนข้างๆ Take a look. ลองดูซิใครนั่น Now, if you go for this 90%, ถ้าคุณพุ่งเป้าไปที่ 90% am I sick? ผมป่วยไหม Are you sick? แล้ว Most of us are not. แล้วพวกเราส่วนใหญ่ But why are we eating translator and why are we marketing the products? แล้วทำไมเราถึงบริโภคทรานส์ฟอร์ These are the people that we want. นี่คือคนที่เราต้องการ Then your network will grow. นะครับแล้วเครือข่ายเราก็จะโต Don't complain to God. Don't complain to Key. Don't complain to your upline. ไม่ต้องไปบ่นไม่ต้องไปร้องเรียนกับใครนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทอัพไลน์ When your network never grow because it is your own fault. เพราะว่าเครือข่ายเราไม่โตเพราะมันเราผิดเอง Then after this class, they enroll one more. แล้วจากหลังห้องนี้ไปก็ไปเรียกมาอีกคน HIV. So now, แล้วตอนนี้
90% who are they? 90% พวกนี้เป็นใคร Are they the baby boomers? พวกนี้เป็น baby boomer ไหม The baby boomers, 50% are deceased, they died. นะครับพวก baby boomer เนี่ยก็ใกล้ตายกันหมดแล้วล่ะ 10, 15 years ago, เมื่อ 10-15 ปีที่แล้ว if the wellness industry, you are banging into the baby boomers, yes, you are in the right market. นะครับเมื่อ wellness industry เนี่ยมุ่งเป้าไปที่ baby boomer เนี่ยเราอยู่ใน Because you know, baby boomers, there were more than 1 billion babies were born. เพราะว่าใน baby boomer นี่มีอยู่ประมาณ 1,000 ล้านคน They used to hold the world economy. นะครับคนพวกเนี้ยเศรษฐกิจทั้งโลกอยู่ในมือเขา But times have changed. แต่เวลามันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว These people, like I say again, I repeat, 50% are deceased. นะครับผู้คนเหล่านี้เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ตายไปแล้ว How are you going to get residual income from the deceased people? เราจะไปมีรายได้งอกเงยกับคนที่กำลังจะตายแล้วตายไปเรื่อยๆทำไม So who are your targeted market? แล้วกลุ่มเป้าหมายเราอยู่ที่ไหนครับ Is it this one? Gen X ไหม No. ไม่ใช่ They don't have 1 billion. พวกเขาไม่ได้มีทั้ง 1,000 ล้าน During those times, there were not so many humans created. ในช่วงเวลานั้นเขาไม่ค่อยมีลูก Maybe during that time, you know, boys and girls, ladies and gentlemen, they don't like sex. นะครับบางทีคนสมัยนั้นยุคนั้นอาจจะไม่ชอบมีเซ็กอะไรกันเท่าไหร่ Now we are talking about these people, เรากำลังพูดถึง Gen your next generation. นะครับคนรุ่นใหม่ที่กำลังเติบ Do you know that คุณรู้ไหมว่า right now, ตอนเนี้ย in Malaysia itself, ที่มาเลเซียเอง 28 million people, 28 ล้านคน 72% 72% are the Generation Y. คือ Gen Y Do you know that in Singapore, รู้ไหมว่าในสิงคโปร์ out of the population, ประชากรทั้งหมด over 65% of the Singapore population is the Generation Y. 165ของประชากรสิงคโปร์คือ Gen Y How about Thailand? แล้วไทยแลนด์ประเทศไท It ย is the same. ก็เหมือนกันแหละครับใกล้เคียง That is why talking about technology right now, For Life is helping us into the era of technology. นะครับตอนนี้เทคโนโลยี for life ก็ได้ช่วยเราเข้ามาในสู่ยุคเทคโนโลยี You know, probably during those days, 10 years ago when For Life started, they don't have videos. นะครับ17 ปีที่แล้ว for life ตอนเริ่มต้นอาจจะไม่มีวิดีโอเลย Now we have so many animated videos, right? ตอนที่วิดีโอมีเยอะแยะเลยง่าย And your business needs to cater for these people. ๆแล้วธุรกิจคุณจะต้องสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับคนกลุ่มนี้ You call them, they don't answer you. นะครับคุณโทรไปเขาไม่ตอบกลับ You FB them, you messenger them, you WhatsApp them, they will answer you. นะครับคุณใส่เมสเซจเข้าไปใส่ใน WhatsApp ใน LINE เดี๋ยวเขาตอบเดี๋ยวโต้ตอบกับคุณเอง This is the era right now. I got no time. เขาบอกไม่มีเวลา But they got time for selfie. นะครับมีเวลาถ่ายเซลฟี่ I got no time. ไม่มีเวลาหรอก But they can like your Facebook. นะครับเขามานั่งกด Facebook เราได้ตลอด So you need to have tools คุณจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ that will cater for these people. ที่จะเข้าไปหาคนเรา Go back and think. กลับไปคิดดู Now talking about this, พูดถึงตรงนี้ what does the Generation Y want? คน Gen Y นี่เขาต้องการอะไร They want to look good. เขาต้องการดูดี They want to be stylo. นะครับเขาต้องการ They want to have a good car. มีรถดี They want to have a good condominium. They want to have a good house. มีบ้านสวยๆคอนโด They want to have a stylish lifestyle. อยากจะมีชีวิตเลิศหรู And one good news for you, แล้วข่าวดีก็คือ that we in For Life have it. ที่ For Life เราก็มีเช่นนั้นไม่ใช่หรือ So the best part about you, ที่ข่าวดีสำหรับคุณก็คือ if you stay long in the business, ถ้าคุณยังอยู่ในธุรกิจ the good news for you that you will be rich. นะครับคุณรวยแน่ Yeah. Tell the person beside you will be rich. คนข้างๆคุณก็รวยไปด้วย Tell the person beside you will be rich. บอกกันเลยครับคุณก็จะรวย So now, now you know we are in the right industry, we are in the right company, and we have the right products. นะครับเราอยู่ในธุรกิจอุตสาหกรรมที่ใช่อยู่กับบริษัทที่ใช่ แล้วมีผลิตภัณฑ์ที่ใช่ด้วย I've explained three more to go. อีก3ข้อนะครับว่าไปแล้ว3เหลืออีก What are the fourth one which is important now? 3ข้อที่4นี่เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกัน You know, some people that I met after 2 years doing For Life, บางคนที่ผมเจอเนี่ยหลังจากทำธุรกิจ For Life มัน2 ปี I was amazed that they still don't know that they are actually partnering For Life. แล้วผมยังแปลกใจว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นหุ้นส่วนกับ For Life They still think that they are working for Life. เขายังคิดว่าเขาเป็นลูกจ้างทำงานใน For Life You're not working for Life. คุณไม่ได้ทำงานให้ For Life You're working with For Life. คุณทำงานร่วมกับ For Life ต่างหาก For Life is $1 million company. For Life เป็นธุรกิจมูลค่าหลายล้าน They have the best product, the best staff, the best support. มีผลิตภัณฑ์ที่ดีมีเจ้าหน้าที่พนักงานที่ดีมีการสนับสนุนผลิต They are just offering you and I เขาแค่เสนอคุณกับผม to be their partner ให้เป็นหุ้นส่วนกับเขา without coming out millions of dollars, โดยไม่ต้องควักกระเป๋ามาเป็นล้าน but you can earn millions of dollars. ๆแต่คุณสามารถมีรายได้เป็นล้าน Our job
หน้าที่ของเรา is to just market it. แค่ออกไปทำการตลาด And you are the boss now. แล้วตอนนี้คุณเป็นเจ้านายตัวเอง You get it? เข้าใจไหมครับ Now this compensation plan is the profit sharing between you and the company. แผนการจ่ายผลตอบแทนคือการแบ่งปันผลกำไรระหว่างคุณกับบริษัท And you need to know this information so that you can build your posture, your belief. นะครับคุณต้องรู้ข้อมูลเหล่านี้จะได้สร้างความสง่างามในการเป็นนักธุรกิจของคุณ Because if you can find ถ้าคุณสามารถค้นพบ any network marketing company บริษัทธุรกิจเครือข่ายใดก็ตาม that pays an actual payout higher than 64%, ที่จ่ายผลตอบแทนสูงกว่าI say I will bring my 10,000 people to join you now. ผมจะพาลูกทีมของทั้ง10 คนมาเป็นดาวไลน์คุณ Don't go and seek anybody else. Come and find me. I will be the first person to join you. ไม่ต้องไปหาคนอื่นหรอกครับผมจะเป็นคนแรกที่มาร่วมทีมกับคุณ Why do you think I dare to say in front of these hundreds of people? ทำไมคุณคิดว่าผมถึงกล้าพูดต่อหน้าคนเป็นร้อย Why? ทำไม Because I know the information and I believe that this company pays the highest. ผมรู้ข้อมูลนั้นดีและเชื่อว่าบริษัทนี้ละจ่ายมากที่สุด That's why you don't see me jumping to another network marketing company. นั่นคือเหตุผมว่าคุณไม่เห็นว่าผมกระโดดไปอยู่บริษัทนู้นบริษัทนี้ That's why you see all my life I've been doing network marketing. ทั้งชีวิตธุรกิจของผมก็อยู่กับธุรกิจ I've never worked before since the day I graduated. หลังจากที่ผมเรียนจบมาผมไม่ได้เคยทำงานเลย It has always been network marketing. ก็ทำธุรกิจเครือข่ายมาตลอด And it has always been for life. แล้วก็ทำโฟร์ไลฟ์อย่างเดียว Now if Key were to invite me 20 years to come, นะครับถ้ามีคนเก้จะให้เชิญผมอีก20 ปี coming to Thailand, มาเมืองไทย probably the audience will be your children. นะครับคนฟังในห้องนี้อาจจะเป็นลูกๆคุณก็ได้ But I can assure you I'll still be for life. ผมบอกคุณได้เลยว่าอีก20 ปีข้างหน้า But one thing for โฟร์ไลฟ์ sure definitely is not gold, it's platinum. แต่แน่นอนผมไม่อยู่ที่โกลด์แน่นอนผมจะไปอยู่ที่แพลตินัม Just 1 week ago, เมื่อสัปดาห์หนึ่งที่ผ่านมา I was watching live ผมกำลังดูการถ่ายทอดสด announcement by Steve Tu, our president. นะครับการถ่ายทอดสดคำประกาศของสตีฟชิว It was at the Panama INT convention. นะครับที่ปารีสคอนเวนชั่นที่ปานามา It was a 3-day convention. เป็นคอนเวนชั่น3 วัน He made an announcement เขาประกาศออกมาว่า that he said the compensation plan of For Life, ว่าแผนการจ่ายผลตอบแทนของ For Life เนี่ย if I'm lying to you, that means Steve is lying to you. ถ้าผมโกหกคุณหมายความว่าสตีฟโกหกผมมาก่อน Because he was saying to thousands of people, it was live. I watched live. เพราะเขาพูดต่อหน้าคนนับพันเลยครับถ่ายทอดสดมา He said that For Life's plan ว่าแผนของ For Life เนี่ย is 11% มีอัตรา 11% more than สูงกว่า 5 top MLM companies. สูงกว่าบริษัทชั้นนำ5 บริษัท The bonus is more than 11% more than the average of the top 5 companies. โบนัสของเราเนี่ยสูงกว่าบริษัทชั้นนำ5 บริษัทถึง 11% So that means the highest that any competitors of For Life will be about how many percent now? สูงสุดที่คู่แข่งเราจ่ายได้เท่าไหร่ครับ How many percent? 50? That means the highest second after For Life is 53%. นะครับบริษัทที่จ่ายสูงสุดเป็นอันดับ 2 53% น้อยกว่าเรา 11% See? So you are in the right company with the best compensation plan. คุณอยู่ในบริษัทที่ใช่และผลตอบแท You น see the best part about For Life, นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดส่วนหนึ่งของ it doesn't cater only for the part-timers มันไม่ใช่แค่เพื่อสร้างขึ้นมาสำหรับคนที่ทำเป็นบางเวลา or just the full-timers หรือว่าแค่คนทำเต็มเวลา or just the big-timers. หรือว่าคนที่ทำเอาจริงเอาจัง It caters for all. เขาสร้างขึ้นมาเพื่อทุกคน Some companies, บางบริษัท they cater most for the top leaders. นะครับจัดแผนการจ่ายผลตอบแทนให้ประโยชน์กับผู้จำหน่ายระดับสูงเท่านั้น That means the bonus is paid more to the top leaders than the part-timers. ครับผู้จำหน่ายระดับสูงเท่านั้นที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ But you need to know แต่คุณจะต้องรู้เลยว่า that more than 90% in any companies ในกว่า90% ของทุกบริษัท are part-timers. ก็คือคนที่ทำเป็นบางเวลา Now the question if the part-timers cannot make money within the first 3 months, แต่ถ้าคนที่ทำเป็นบางเวลาแล้ว3 เดือนผ่านไปยังไม่มีรายได้ they will quit the business. เขาก็เลิกทำธุรกิจ But what's the best part that caters for the part-timers in For Life? แล้วสิ่งที่ดีที่สุดที่ให้ประโยชน์กับคนที่ทำเป็นบางเวลาใน For Life คืออะไร We have the rapid rewards. เรามี Rapid Reward We have the power pool. เรามี Power Pool And it pays big money. แล้วก็จ่ายใช่วันน้อยเลย
You can give the best motivation to that someone นะครับคุณจะไปโน้มน้าวคนกลุ่มนั้น because if they don't see money in the next 1 or 2 months or 3 months จะโน้มน้าวยังไงถ้าไม่เห็นเงินในกระเป๋า 2-3 เดือนผ่านไปเนี่ย they will quit the business เขาก็เลิก but in Paula the retainment strategy the compensation plan it pays good money even for the part-timers นะครับแต่ใน For Life เนี่ยยุทธศาสตร์ในการคงรักษาไว้ซึ่งผู้จำหน่ายเพราะว่าเขาจ่ายผลตอบแทนให้กับแม้กระทั่งคนที่ทำเป็นบางเวลาได้ด้วยอย่างงดงาม because you don't want to build an organization using sand you want to use concrete นะครับคุณไม่อยากจะสร้างองค์กรโดยสร้างมันปักเสาหลักบนทรายนะครับต้องการสร้างเสาหลักปักไปบนคอนกรีต because your castle cannot be made of sand you must be made of concrete นะครับปราสาทของคุณสร้างบนทรายไม่ได้คุณอยากจะสร้างมันด้วยคอนกรีต and the main pillars of that rapid rewards our main pillars for the plan is the part-timers นะครับเสาหลักของเราคือ Rapid Reward แล้วเสาหลักของเราก็คือพวกที่คนที่ทำเป็นบางเวลานี่แหละ and if you as a leader there's thousands of your part-timers making good money 5,000 a month 10,000 a month 3,000 a month what happens to your income ถ้าเราเป็นผู้นำเนี่ยแล้วก็มีคนที่ทำเป็นบางเวลาทำเงินได้เดือนละ1,000 2,000 3,000 20,000 30,000เนี่ยแล้วพวกเราจะไปถึงไหนล่ะครับ see when you reach international diamond we have the premium pool เวลาที่เราขึ้นไปถึง International Diamond แล้วสูงจากนั้นเนี่ยจาก International Diamond ไปเนี่ยเรามี Premium Pool then you reach the gold international diamond you have a bigger share of the premium pool นะครับพอไปถึง Gold เราก็ได้ Premium Pool มีส่วนแบ่งตรงนั้นเยอะขึ้นอีก but when you reach a platinum you have the platinum pool แต่พอคุณไปถึง Platinum คุณได้ Platinum Pool now who wants to become a platinum say I มีใครอยากเป็น Platinum ยกมือเลย I don't see them say I you want to become the platinum แล้วคุณก็จะได้ before we go to the next one the fifth one ก่อน let ที่ me จะไป tell ข้อที่ you 5 a motivation that keeps me so hungry to become a platinum สิ่งที่แบบผลักดันให้ผมอยากจะเป็น Platinum เหลือเกินเนี่ย now if แล้วถ้าเกิดว่า do you know that คุณรู้ไหมครับว่า out of this 64% right จาก 64% let's say 64% 64% 1% is the platinum pool ก็คือ Platinum Pool right นะครับ 1% is the platinum pool 1% นี่เป็นจ่ายให้ Platinum Pool now let's say สมมุติว่า for life this month For Life เดือนนี้ is making 100 million LP ทำได้100 ล้าน LP 1% of 1 million LP 1% and 100 million ของ LP 100 ล้าน LP is 1 million 1 million 1 ล้าน LP LP นะครับ which is USD right เป็น US ดอลลาร์ถูกไหมครับ so this one divide by 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 divide by 15 every month ทุกๆเดือน this is not the generation bonus yet นี่ยังไม่รวม Generation Bonus เลย only this แค่ Platinum now don't you want to become a platinum ตอนนี้ไม่อยากจะเป็น Platinum เลย okay what if แล้วถ้าเกิด you are the 16th platinum แล้วคุณเป็น Platinum คนที่ 16 now these people don't maintain their rank that platinum rank นะครับแล้วคนพวกนี้บางคน you are the only platinum that maintains the rank that month คุณเป็น Platinum คนเดียวที่รักษาแรงไว้เดือนนั้น now you calculate how much you bring back คำนวณนะครับว่าคุณจะได้เท่าไหร่ don't you want to become a platinum ไม่อยากเป็น Platinum กันเลยอย่างเงี้ย Definitely. even if it's once a year I'm willing to take up that platinum rank แค่การคนนั้นปีละครั้งก็เอาวะ now you get it ตอนนี้ so เข้าใจแล้วนะ again you can compare with any network marketing companies we have the best คุณ we เทียบกับ have ใครก็ได้เราเจ๋งสุด now you know we are in the right industry we are in the right company we have the best ever product that is going to be consumed by every single people in the world and we have the best plan shared to us แล้วคุณรู้แล้วว่าเราอยู่ในอุตสาหกรรมที่ใช่อยู่ในบริษัทที่ดีเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีที่ทุกคนจะต้องบริโภคมันต่อไปอีกนานเท่านานแล้วเรามีแผนการจ่ายผลตอบแทนที่เป็นเลิศที่สุด I don't know if even with these 4 key points ถ้าจากแค่ 4 ข้อที่ผ่านมาเนี่ย if you are still looking after the next 3 months if you are still looking for any other companies or you quit the business ถ้าอีก 3 เดือนข้างหน้าคุณยังออกไปหาธุรกิจใหม่ I don't know what to say ๆก็ไม่รู้จะพูดยังไง I think even if these 4 points are enough to actually build your business throughout จริงๆแค่ 4 ข้อเนี่ยมันก็พอแล้วที่เราจะสร้างธุรกิจของเรา and the fifth one แล้วข้อที่
Are we in the right time right now? เราอยู่ในจังหวะเวลาที่เหมาะสมหรือเปล่า Yeah. Do you think we are in the right time? คุณคิดว่าเราอยู่ในจังหวะเวลาที่เหมาะสมไหม We are not in the right time. Oh no. เรา Why? ยังไม่อยู่ในจังหวะเวลาที่เหมาะสม Tell the person beside you we are not at the right time. บอกคนข้างๆสิครับว่าเราไม่ได้อยู่ในจังหวะเวลาที่เหมาะสมบอกสิครับผม No, tell them. You repeat after me. Tell them we พูด are ตาม not ผ at ม the นะ right ครับว่า time. ตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่ในจังหวะเวลาที่ใช่ But we are. แต่เรา But we are at the best time. เราอยู่ในจังหวะเวลาที่ดีที่สุด We are at the best time. Why? ทำไม I give you facts that will not lie. เราจะให้ข้อมูลที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาเอง When you talk about the 19th century, เวลาเราพูดถึงศตวรรษที่ we were talking about the agriculture age. 19 เราพูดถึงยุคของเกษตรกรรม Those people who have big lands and plantation คนที่มีที่ดินมีไร่นา and can provide jobs to thousands and thousands of people, แล้วสามารถจ้างคนนับพัน they become rich. พวกเขาก็จะร่ำรวย Remember those days? จำตอนนั้นได้ไหม 19th century, our forefathers' years. ในศตวรรษที่ 19 สมัยปู่ Now people don't want to work at the plantation. นะครับตอนนี้คนไม่อยากจะทำงานที่ไร่เรื่องสวนไร่นาแล้ว It has been substituted by machines. นะครับเรื่องสวนไร่นาแรงงานก็ถูกใช้เครื่องจักรมาใช้แทน Talking about the 20th century, พอมาศตวรรษที่ it was the industrial age. 20 ก็เป็นยุคแห่งอุตสาหกรรม Andrew Carnegie, Henry Ford, แอนดรูว์คาร์เนกีเฮนรี่ฟอร์ด those people who built factories คนที่สร้างโรงงานขนาดใหญ่ and give jobs to thousands of people, จ้างงานคนนับพันนับหมื่น they became rich. พวกเขาก็กลายเป็นมหาเศรษฐี If you were in that century, do you think you will have that chance? ถ้าคุณอยู่ในยุคนั้นคุณคิดว่าคุณจะมีโอกาสไหมไม่มีทาง If you were in this industry, do you think you have chance? นะครับถ้าคุณไม่ได้อยู่ในธุรกิจในคุณมีทาง But now when you talk about the 21st century, แต่ตอนนี้เราพูดถึงศตวรรษที่ this is a century that gives an opportunity for everybody to be wealthy and create a fortune. 21 นี่เป็นศตวรรษที่เปิดโอกาสให้ทุกคนที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย Because you don't need this, you don't need this. คุณไม่ต้องการอุตสาหกรรมคุณไม่ต้องการเกษตรกรรม It's the information age. มันเป็นยุคข้อมูลข่าวสาร I give you an example why you will be rich. เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างว่าทำไมคุณจะร่ำรวยในยุค I'll give you a perfect example why you will be rich. เดี๋ยวจะให้ตัวอย่างว่าทำไมคุณถึงจะร่ำรวย Do you know this? Have you heard this in อู Thailand? เบอร์ไหมในประเทศไทยเมืองไทยก็มีอูเบอร์ Now talking about Uber, พูดถึงอูเบอร์เนี่ย how many taxis do they own? How many vehicles do they own? คุณคิดว่าเขาเป็นเจ้าของรถแท็กซี่สักกี่คัน Nothing. ยัง Zero. Zero. ไม่มีรถสักคัน Talking about Facebook, พูดถึง Facebook what kind of content do they have? เขามีคอนเทนต์อะไรนะครับเนื้อหาที่อยู่ในนั้น Zero. ศูนย์เลยที่เป็นของเขาเอง It's your. Alibaba, อาลีบาบาละครับ Jack Ma, แจ็คหมา billionaire. อภิมหาเศรษฐีของจีน What products do they have? นะครับเขามีผลิตภัณฑ์อะไรล่ะ When he started Alibaba.com, ตอนที่เขาสร้าง Alibaba.com ขึ้นมา ไม่ Nothing. มีเลย Airbnb, Airbnb รู้จัก how many properties and hotels do they own? ครับเขาเป็นเจ้าของโรงแรมหรือห้องพักสักกี่ห้อง Zero. ศูนย์ What are the similarities here? นะครับความคล้ายคลึงตรงนี้มันคืออะไร They own nothing but they became wealthy. เขาไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลยแต่เขากลายเป็นคนร่ำรวย And I'm going to tell you why you'll be rich. นะครับและจะบอกว่าทำไมเราถึงจะรวย Uber, Uber they only have a platform. เขามีแค่แพลตฟอร์ม You want jobs, you want to drive taxi, I give you jobs. นะครับคุณต้องการแท็กซี่คุณมีจ็อบคุณมีแท็กซี่คุณต้องการงาน You want to have a ride better than the price of a taxi, I give you the taxi. คุณอยากหารถที่จะให้ราคาได้ถูกกว่า They only have the platform. เขามีแค่แพลตฟอร์มเป็นเวทีให้คนสองฝ่ายมาเจอ They give job, they give service. นะครับหนึ่งเขาหาผู้โดยสารมาให้ But they own nothing. แต่เขาไม่มีอะไรเลย And they make money. แล้วเขาได้ตังค์ Alibaba, อาลีบาบา he tells the whole China. เขาบอกประเทศจีนทั้งประเทศ China has so many products. ประเทศจีนนี่มันสินค้า I can tell you right now in this room, บอกได้เลยตอนนี้ the things that we are wearing, the things that we are sitting, ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใส่อยู่ 70% is made in China. 170%ผลิตในประเทศจีน They have so many things to market. มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะแนะนำสู่ตลาด But Alibaba say, แต่อาลีบาบาบอกว่า you come to me, มาหาผมสิ the world needs your product. โลกนี้ต้องการสินค้า You give me, I help you to market. นะครับคุณเอามาให้ผมแล้วผมช่วย I give you a platform. ผมหาพื้นที่ You type Alibaba.com, head to toe, everything they sell. นะครับท้าย Alibaba.com เนี่ยตั้งแต่หัวถึงตีนมีทุกอย่าง Airbnb. Airbnb Let's say Tom has
a room to rent out. สมมติว่าผมมีห้องให้เช่า He has a room to rent out, but nobody in the world knows that he's going to rent out his house. และคนในทั่วโลกนี่ไม่รู้ว่าผมมีห้องว่างๆอยู่ที่บ้านอยากให้คนอื่นมาเช่า Airbnb. Airbnb Tom, give me your house. ก็เอาบ้านไปฝากเอาไว้ Give me your house. Hello world. เขาก็ I ประกาศ market ให้ for โล you. กรับรู้ออกไปประกาศให้โลกรับรู้ Now there are two keywords. เรามีคำสำคัญอยู่สองค The similarities. ำความคล้ายคลึงตรงนี้คือเรื่องของการตลาดและการสร้างเครือข่าย Networking. การสร้างเครือข่าย Marketing. การตลาด Network. Marketing. การตลาด What product do you have? เรามีผลิตภัณฑ์อะไรครับ You don't create the product. เราเองไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรเลย You don't pay for this office. เราไม่ได้จ่ายค่าเช่าออฟฟิศนี้ด้วยซ้ Sorry. You don't pay for the staffs. ำคุณไม่ได้จ่ายค่าจ้างเขาด้วยซ้ You don't have anything. You don't have anything. ำเราไม่มีอะไรเลย But แต่ว่า it is similar to this. มันก็คล้ายกับตรงนี้แหละ Hey, for life. ว่าไร Give me transfer factor. เอา transfer factor มาดิ I market. เดี๋ยวจะไปทำตลาด Same. เหมือนกันไหม Same. เหมือนกันไหม No need capital. ไม่จำเป็นต้องควักเงินมาลงทุน Network. สร้างเครือข่าย Marketing. ทำตลาด Don't you think now this is the time? You see, something interesting is happening. All these companies are getting rich. So don't you think that network marketing that you are involving isn't it the same thing? นะครับคุณคิดว่าธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่ธุรกิจเครือข่ายมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาว่าตรงนี้เลย So you will be rich. เพราะฉะนั้นคุณรวยแน่นอน Tell the person beside you, you will be rich. บอกคนข้างๆเลยครับคุณรวยแน่นอน Now because we are in the right era at the right time. เราอยู่ใน Now, ยุคที่ใช่ในเวลาที่ดีที่สุด now who actually in this room they just received a new information? มีใครในห้องนี้บ้างที่เพิ่งจะได้รับข้อมูลใหม่ Just like what I have told you, this is a new information for you. ๆ Raise up your สิ่ง hand. ที่ผมเพิ่งบอกคุณนี่เป็นข้อมูลใหม่ๆที่คุณเพิ่งได้รับมายกมือสิ Congratulations and important. Let your downlines know. นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่คุณเพิ่งรับรู้ไปบอกให้ดาวน์ไลน์รู้ด้วย And the last part และส่วนสุดท้ายครับ about building your posture ในการสร้างความสง่างามในการทำธุรกิจของคุณ is the support. ก็คือการสนับสนุน Now you are in the right industry, you are in the right company, you have the best product, you are in the right time, you have the best compensation plan. คุณอยู่ในอุตสาหกรรมที่ใช่บริษัทที่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ใช่และแผนจ่ายผลตอบแทนที่ดี และอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นเลิศแล้ว And don't you think that you have the best support right now? และสิ่งที่มีที่ดีที่สุดก็คือว่าคุณได้รับการสนับสนุนที่ดีที่สุด The support from the company, การสนับสนุนจากบริษัท the support from your uplines, การสนับสนุนจากอัพไลน์ the support from your sidelines. การสนับสนุนจากไซด์ไลน์คนข้างๆ Remember, in network marketing, จำไว้นะครับในธุรกิจเครือข่าย you don't only need the support from the corporate and your upline. คุณไม่เพียงต้องการการสนับสนุนจากบริษัทและอัพไลน์คุณเท่านั้น You also need the support from your sideline. คุณต้องการการสนับสนุนจากไซด์ไลน์คุณด้วย If they make more money, if they enroll more people, ถ้าเขาทำเงินได้มากกว่าคุณแนะนำนักธุรกิจใหม่ได้มากกว่าคุณ the powerful share will be more. เขาพูแชร์ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น The premium pool will be more. พรีเมียมพูก็จะยิ่งใหญ่ The platinum pool will be more. และที่นั้นพูก็จะยิ่งใหญ่ So this is one business, นี่ก็คือธุรกิจหนึ่ง one network marketing company บริษัทธุรกิจเครือข่ายบริษัทหนึ่ง that allows ที่เปิดโอกาส we as a distributor to support our sidelines. ให้พวกเรานักธุรกิจเครือข่ายเนี่ยซัพพอร์ตไซด์ไลน์เราได้ Good? ดีไหมครับ Now tell the person beside you, support me please. บอกคนข้างๆเลยสนับสนุนผมด้วยก็แล้วกัน You see, another thing talking about spiritually. นะครับเวลาเราพูดถึงอะไรที่มันเข้าไปถึงจิตวิญญาณ I'm a person who believes spiritually. ผมเป็นคนที่ทราบซึ้งในจิตวิญญาณ I'm a person who believes spiritually. And I know, และผมก็รู้ว่า now all of you, พวกคุณทุกคน if let's say I come down and do a training for you, สมมุติว่าผมเดินทางมาแล้วก็มาเทรนนิ่งให้คุณ what good does it give me now? แล้วมันจะทำประโยชน์อะไรให้ผมอะ You don't grow my organization. คุณไม่ได้ทำให้องค์กรผม You don't grow my LP. คุณไม่ได้ทำให้ LP ผมใหญ่ขึ้นเลย Am I right to say that? ถูกไหม Let's say if now you become a presidential diamond tomorrow, you become an international diamond the next day, you become a gold the next month, does it contribute to me? แล้วถ้าพวกคุณ
ขึ้นตำแหน่งเป็น PD เป็น ID เป็นโกลเดือนหน้าเนี่ยมัน By เปลี่ยน facts แปลงธุรกิจผมไหม by facts and what we see you don't contribute anything to me โดยข้อเท็จจริงเนี่ยการเติบโตคุณไม่ได้ส่งประโยชน์ให้ผมเลย why should I even come here แล้ว I'm ทำ not ไม paid ผม to ถึง come ควร here จะมาที่นี่ล่ะครับผมไม่ได้อะไรมีรายได้จากคุณเลย why should I even give myself the best to all of you ทำไมผมถึงมาที่นี่นำสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมมีมามอบให้คุณ but I believe one thing แต่ผมสิ่งหนึ่งผมเชื่อ the more people ยิ่งคนมากขึ้น pray for my success นะครับอ้อนวอนให้ผมประสบความสำเร็จ the faster ผมจะยิ่งประสบความสำเร็ the จ creator will give me success นะครับสวรรค์จะบันดาลให้ผมสำเร็จ I mean that's how you build the business นั่นก็คือวิธีการที่เราจะสร้างธุรกิจ there will be time that when you walk in the office somebody that you don't know from some other lines will maybe ask you บางทีเวลาเราเดินเข้ามาในออฟฟิศคนบางคนที่เดินเข้ามาหาเราเป็นคนที่เราไม่รู้จักมาจากสายอื่นอาจจะเดินเข้ามาถามเรา what is your strategy what is your secret ครับว่าเคล็ดลับคุณเป็นยังไงคุณมีเคล็ดลับอะไรบ้าง and my advice is tell with all your passion tell with that compelling and compassionate story to them นะครับคำแนะนำของผมคือบอกให้เขาฟังเล่าให้เขาฟังอย่างเต็มอกเต็มใจให้มันน่าฟังที่สุด do not see the skins or who upline is they are นะครับไม่ต้องไปดูว่าพวกคุณอัพไลน์คุณเป็นใคร because there's somebody who's going to write down นะครับบางคนอาจจะเขียนลง all the good things that you're doing นะครับในความดีงามที่คุณได้ทำไป I think you know who คุณรู้ดีว่าใครจะเป็น and the more good things that you give the more benefits because this is a promise และความดีงามที่คุณทำไปนั่นคือคำสัญญา the more people you have in achieve their goals and their dreams the creator will help you achieve your dreams and goals ยิ่งคุณช่วยให้คนอื่นเข้าถึงความฝันเขาได้เมื่อไหร่เนี่ยสวรรค์ก็จะช่วยดลบันดาลให้คุณถึงความฝันคุณได้ and this is network marketing แล้วนี่คือธุรกิจเครือข่ายครับ that's the best part about network marketing นะครับนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของธุรกิจเรา in your working life do you see people saying thank you to you every day ในธุรกิจอื่นๆเนี่ยการทำงานของคุณเนี่ยมีคนมาขอบคุณทุกวันแบบนี้ไหม no they use the F word most of the time นะครับมีแต่ด่ากันทิ่มแทงกันรับหลัง you see but in here everybody say thank you every day แต่ในธุรกิจนี้มีแต่คนขอบคุณกันชื่นชม and do you know that when people say thank you it's a blessing for you every single day ทุกครั้งที่มีคนขอบคุณคุณได้รับพรจากคนอื่น don't you want to live life with full of blessings คุณไม่อยากมีชีวิตที่เหมือนได้รับพรทุกวัน now from now on help anybody จากวันนี้ไปนะครับเจอใครช่วยเขาให้หมด and the rest you leave to your God นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยสวรรค์จะบันดาลให้คุณ and talking about the support not just spiritually that I've just stated to you talking about the support like for life you need to thank for life because this is one of for life's corporate support bringing not just me there's so many people to come and train you to give the information this is the support that you get training and so on ผมพูดถึงการสนับสนุนที่ไม่ได้เพียงจะมาจากเบื้องบนนะครับแต่การสนับสนุนที่มาจากบริษัทเป็นการฝึกอบรมที่พาผมมาที่นี่ให้มาเล่าเรื่องราวดีๆให้คุณฟังไม่ใช่เพียงผมจะเป็นคนอื่นที่บริษัทนำมาเสมอ and definitely you have the support from your team and your uplines everybody จากนั้นคุณก็ได้รับการสนับสนุนจากทีมของคุณจากอัพไลน์คุณไม่ใช่เหรอ and there's no reason for you not to be successful in for life มันก็ไม่มีเหตุผลเลยที่คุณจะไม่ประสบความสำเร็จในโฟร์ไลน์ I can be sure if you have all this belief and faith you will be successful ผมเชื่อมั่นได้ว่าถ้าคุณมีความเชื่อมั่นแบบนี้มีศรัทธาแบบนี้คุณสำเร็จแน่นอน so the second part of this training ส่วนที่สองของการฝึกอบรมวันนี้ to be a pro ในการเป็นมืออาชีพ now you know that you need to build the posture ตอนนี้เรารู้แล้วเราต้องสร้างความสง่างามในการทำธุรกิจ before I even begin with the skills ก่อนที่เราจะเริ่มในทักษะ I just recap what I mean by posture เดี๋ยวผมขอสรุปเรื่องความสง่างามในการ if you see me 8 years ago ถ้าคุณเจอผมเมื่อ8 ปีก่อน my tone of voice น้ำเสียงผม my belief level ระดับความเชื่อของผม has never changed until today ยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยจนถึงวันนี้ if 8 years ago you see me as a distributor as a leader เมื่อ8 ปีที่แล้วท่านเจอผมในฐานะลีดเดอร์ในฐานะผู้ the way I speak to my prospect วิธีที่ผมพูดกับพูด the way I look at them เวลาวิสัยตาที่ผมมองเขาเนี่ย my enthusiasm and my courage ความกระตือรือร้นความกล้าหาญของ and it's always been the same until this 8th year เป็นอย่างนั้นมาตลอดในช่วง8 ปีที่ผ่านมา there was a time when I don't even have money during those days มีบางช่วงที่ผมไม่มีเงินติดกระเป๋าเลยที่ซ้ำ no prospect even dared to ask me how much my income was นะครับ ไม่มีใครกล้าถามผมเลยได้ซ้ำว่าผมมีรายได้เท่าไหร่ why ทำไมล่ะ
Because I build a posture, I build a confidence that they don't even know how long I was in for life. I was only a few months old. ผมสร้างความสง่างามผมสร้างความเชื่อมั่นซะจนไม่มีใครกล้าถามผมว่าผมมีรายได้เท่าไหร่ทั้งที่ทำมานี้ได้ไม่กี่เดือน This is why when you want to be a pro in network marketing, you want to be a professional. The first thing, your belief, your faith, and your posture. นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกในการที่จะเป็นมืออาชีพในธุรกิจเครือข่ายคือความเชื่อมั่นของคุณความสง่างามและศรัทธาที่คุณมีต่อสิ่งนี้ And I believe you can understand what I'm trying to say now. และผมเข้าใจว่าคุณเข้าใจว่าผมกำลังพูดอะไร The second part are the skills. ส่วนที่สองคือเรื่องของทักษะ You don't need that many skills to become a professional. คุณไม่จำเป็นต้องมีทักษะอะไรเยอะแยะมากมายที่จะเป็นมืออาชีพ That's the good news. นี่เป็นข่าวดี You don't need to become an engineer. You need to know most of the equipment in the ship. การที่จะเป็นวิศวกรเนี่ยในเรือลำหนึ่งคุณต้องรู้จักอุปกรณ์ทุกชิ้นในเรือ To be a doctor, การที่จะเป็นแพทย์ you need years and years of experience and practice and thousands of dollars that you spend to be a doctor. คุณต้องมีการฝึกฝนเป็นปีๆใช้เงินมากมายฝึกฝนกว่าจะเป็นแพทย์ Yes? จริงไหม So much. Even to become a mechanic, you need to study and practice and know a lot of things. แม้กระทั่งจะเป็นช่างฟิตช่างซ่อมรถคุณก็ต้องศึกษาต้องเรียนรู้มากมาย But in now one thing, the good news is, แต่ในธุรกิจเครือข่ายข่าวดีก็คือ you only need 7. นะครับคุณต้องเรียนรู้เรื่องการขาย Now how many? 7 How many? How many? กี่คำนะ7 How many did I say? 7 skills. นะครับทักษะ7ข้อเท่านั้นเอง How many skills? 7ข้อกี่ข้อครับ7 How ข้อ many skills? 7ข้อ How many skills? เท่าไหร่นะครับ7ข้อ 7 skills. 7ข้อนะค You รับ only need 7 skills. ต้องมีทักษะ7ประการ Number ข้อที่ 1, finding prospects. 1หาผู้มุ่งหวัง Number 2, inviting prospects. อันที่2ก็คือการเชิญผู้มุ่งหวัง Number 3, presenting to prospects. อันที่3ก็คือทักษะในการนำเสนอต่อผู้มุ่งหวัง Number 4, following up with prospects. อันที่4ก็คือการติดตามผลกับผู้มุ่งหวัง Number 5, closing prospects. อันที่5ก็คือการปิดการขายกับผู้มุ่งหวัง Number 6, getting new people started. อันที่6ก็คือการให้คนใหม่เริ่มต้นได้ถูกต้อง Number 7, promoting events. ข้อที่7คือการโปรโมทกิจกรรมของบริษัท Master these 7 skills and you become a pro. ทำได้7ข้อนี้คุณจะกลายเป็นมืออาชีพ You don't need more than this. คุณไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากกว่านี้ Trust me. เชื่อผม 7. แค่7ข้อนี้ How many? 7ข้อ Now you can speak English. 7. Repeat after me. 7. Finding prospects. การหาผู้มุ่งหวัง Like I say, the amateurs or the posers, อย่างที่ผมบอกนะครับพวกแซงทำกับพวกมือสมัครเล่นเนี่ย they will be based on luck and like a lottery tickets. นะครับก็จะให้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชค But not you. แต่ไม่ใช่คุณ You will have that skills คุณจะมีทักษะ to even prospect anybody. จะออกไปหาผู้มุ่งหวังที่ไหนก็ได้ Now my first question, who is our prospects? และคำถามแรกก็คือผู้มุ่งหวังเราเป็นใคร Who is our prospects? ผู้มุ่งหวังเราเป็นใครครับ Doctors? หมอเหรอ Engineers? วิศวกรเหรอ Students? นักเรียนเหรอ Who? ใครล่ะ Everybody. ทุกคน That means now the first skill you need to develop นะครับนั่นก็หมายความว่าทักษะแรกที่คุณจะต้องสร้างพัฒนาขึ้นมา is a skill that will be able for you to engage anybody even down the streets. ก็เป็นทักษะที่สามารถให้คุณเข้าไปมีบทสนทนากับใครก็ได้บนถนน That's the best part. นั่นก็คือข้อดีครับ How do you find prospect? Now example, because I'm not going in depth in every single part. นะครับผมจะคงไม่ลงลึกนะครับจะให้ตัวอย่าง That means I need to stay here for the next 7 nights. นะครับนั่นหมายความว่าถ้าผมต้องทำแบบนั้นก็ต้องอยู่อีก7 วัน I'm just going to give you a brief. นะครับเดี๋ยวผมจะพักเล่าสั้นๆให้ฟัง I've built a lot of presidential diamonds and international diamonds in my organization ในองค์กรผมนี่มี PD มี ID เยอะ that I find from down the streets. ที่ผมเจอกันตามถนนนี่แหละ And an example, I just give you one example. นี่เป็นตัวอย่างที่ผมจะเล่าให้ฟัง I have this police officer ผมมีเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่ง in my organization ในองค์กรผมเนี่ย which is now a presidential diamond. ตอนนี้เป็น PD นะ The mother is a presidential diamond. แม่ก็เป็น PD There's so many qualified diamonds and presidential diamonds in his ใน organization. องค์กรของเขานี่มี PD ID QD เยอะแยะ From Singapore, it spread to Malaysia and Indonesia. จากสิงคโปร์นี่ก็ขยายขอบวงไปถึงมาเลเซียอินโดนีเซีย About 2 years ago. เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว Where did I find this prospect? แล้วผมไปเจอผู้มุ่งหวังเหล่านี้มาจากไหน He was sitting down in a car wash. เขานั่งรออยู่ที่ร้านล้างรถ Car wash. I start to just sit down and communicate with him. ผมก็นั่งลงคุยกับเขา The moment I ask his name, he will ask my name, right?
พอผมถามชื่อเขาเขาก็ถามชื่อผม The moment I ask him what he does, ทันทีที่ผมถามว่าเขาทำอาชีพอะไร the next moment definitely he will ask me what I'm doing. ต่อไปเขาก็จะถามผมกลับมาว่าแล้วผมทำอะไร What do you think my answer will be? คุณคิดว่าคำตอบผมจะเป็นอะไร My answer always to my prospect, I've not been working, if this is the area, I haven't been working for the past 8 years. ผมไม่ได้ทำงานมา8 ปีนะ But I give part-time jobs ผมก็ได้ทำงานพาร์ทไทม์ to people นะครับให้งานพาร์ทไทม์กับผู้คน who wants to earn 5 to 10,000 US dollars. นะครับสำหรับคนที่อยากจะมีรายได้สัก 5,000 เหรียญ US ดอลลาร์ Do you think they will find their friend or do you think they will be interested in my part-time job? นะครับคุณคิดว่าเขาจะออกหาเพื่อนเขาหรือว่าเขาจะสนใจงานผม What do you think? คุณคิดว่าไง Now the next thing, I exchange numbers, but I will not tell what I do. นะครับต่อไปก็แค่แลกเบอร์โทรศัพท์กันแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมทำอะไร Curiosity kills the cat. นะครับความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยทำให้เขาพามาหาผมเอง You know, kids, คุณรู้ไหมว่าเด็กๆเนี่ย you give them candy, ให้ขนมหวานไป you try give them candy a bit, and then you chase, and then they will come to you. ให้ไปทีละนิดเนี่ยเขาก็จะค่อยๆตามคุณมา But if you give them everything, แต่ถ้าให้ทั้งห่อ you take out the next candy, they will not come to you ครั again. บหยิบไปอีกอันไม่มาแล้วมันได้ทั้งห่อแล้ว That's the skill that I developed this past 8 years. นะครับนั่นคือทักษะที่ผมพัฒนาขึ้นมาในช่วง So 8 ปี every day until today, ทุกวันแม้กระทั่งวันนี้ anybody that I meet on the streets, ทุกคนที่ผมเจอบน shopping centers, washing ศู cars, นย์การค้าร้านล้างรถ I will exchange numbers ผมจะแลกเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์กับเขา every day at 2. อย่างน้อยวันละ2 คน So I will not be out of prospects for the rest of my life. ผมจะไม่มีทางหมดผู้มุ่งหวังไปตลอดชีวิต Because anybody can be your prospects. นะครับผมก็ออกไปหาผู้มุ่งตลอดเวลา Collect them in your organizer. นะครับเก็บข้อมูลเข้ามาในโทรศัพท์ When you are going to engage them, put it aside. But the most important thing, add 2 new people in your organizers every day. จะไปคุยกับเขาเมื่อไหร่ค่อยว่ากันทีหลัง เราใส่ชื่อ2 ชื่อเข้าไปใน organizer เราทุกๆวัน You know, the best part is every day, studies have shown that you meet at least 5 new people in your life every day. นะครับมีการศึกษาบอกว่าทุกๆวันถ้าเราออกไปข้างนอกเราจะเจอผู้คนใหม่อย่างน้อยวันละ 5 คนทุกวัน I give you a scenario. เดี๋ยวผมจะเล่าลองให้คุณดูสถานการณ์ Now you go inside the shopping center. ตอนนี้เราเข้าไปที่ศูนย์การค้า You go inside the lift. นะครับเข้าไปในลิฟต์ You and your future prospect. นะครับเราและว่าที่ผู้มุ่งหวังเรา And you will see the dollar sign there, นะครับ right? ดอลลาร์ไซน์ What if that guy is the next one Rosado? นะครับแล้วถ้าเกิดคนคนนั้นจะเป็นโรฮวนราซาโดคนใหม่ What if the guy is the next Emilio Navarez? นะครับแล้วถ้าคนคนนั้นจะกลายเป็นดามิเนียนนาบาเรส What if the next guy is Jeff Altenbergs? นะครับแล้วถ้าคนคนนั้นเป็นเจฟอัลกิเบอร์อีกคนหนึ่ง Now the trick is finding a prospect, always smile. นะครับเคล็ดลับในการไปเจอผู้มุ่งหวังคือยิ้มไว้เสมอ Can we try workshop now? Everybody try to smile. ลองทุกคนลองเวิร์กช็อปนะครับลองยิ้มนะครับยิ้ม This beautiful smile attracts. นะครับรอยยิ้มของเราเนี่ยมันดึงดูดผู้คน How do you expect to get a number, get a prospect when your face is not smiling? เราจะไปได้เบอร์โทรศัพท์คนอื่นมาได้ยังไงถ้าหน้าเราไม่ยิ้ม See, it's all about smile. The moment you press, Sawadikap, Kapukap, นะครับถ้าเรากดปุ่มแล้วก็สวัสดีครับ I always do that smile. ผมก็ทำแบบนั้นเสมอยิ้มเสมอ And then suddenly if I see an elderly, probably, เวลาที่เราทันใดนั้นเวลาไปเจอคนที่สูงอายุหน่อย you know, they come back from the market, เพิ่งกลับมาจากตลาด and I say, hi, you know, in my language, and I say, how are you, auntie? Where are you from? นะครับวันสวัสดีครับคุณป้ามาจากไหน You know, what? Do you think people will just what? คิดว่าคนจะบอกเอ้ยถามอะไรกู They will answer you back that, oh, I'm from the market. You know, from there actually I communicate. จากตรงนั้นเราก็เริ่มกันคุยกัน Especially โดยเฉพาะอย่างยิ่ง the moment I see those elderly เวลาที่ผมไปเจอผู้ใหญ่ผู้สูงอา can't ยุเหล่า walk นี้ properly. เดินก็ไม่ค่อยถนัดเนี่ย Hey, เราเริ่มเห็นแล้ว I have something for you. เรามีอะไรให้คุณทาน Have you heard transfer factors? เลยทานทรานสเฟอร์ It can solve that problem. แก้ปัญหานี้ได้ Do you have your number? มีเบอร์ไหม I'm just giving an example. There's so many examples that I ให้ can ย give. กตัวอย่างให้ดูนะครับ มันมีตัวอย่างเยอะแยะเลย But I want you to become a professional in developing your skills in finding your prospects. แต่ผมอยากให้คุณเป็นมืออาชีพในการพัฒนาทักษะในการออกไปหาผู้มุ่งหวัง So right now, who has that name list? More than 100 people. Your name list. ตอน Name นี้ list เนี่ that ย you want to เรา prospect. มีเนมลิสต์ใครมีมากกว่า100 คนบ้าง What happened to the rest? ต้องที่เหลือนะครับมีไม่ถึงคน You need to write down every single people that you think deserve this opportunity. คุณจะต้องเขียนชื่อของคนทุกคนที่คุณคิดว่าคู่ควรที่จะได้โอกาสนี้
Why do you think we need to write? ทำไมเราถึงต้องเขียนลงไป Why do you think we need to write? ทำไมคุณคิดว่าเราถึงต้อง Because you tend to forget. เพราะเราลืม Because I tend to forget. ผมเองก็ลืม So you write down คุณต้องเขียนมันลงไป everyone, ทุกคน whoever you know in your warm market list, นะครับทุกคนที่คุณรู้จักในคนที่กลุ่มคนที่คุณรู้จัก as many as possible. เขียนให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็น You have 5,000 people in your Facebook. นะครับคุณมีแฟนเพจใน Facebook เรามีแฟน You have 2,000 people in your phone book. ในโทรศัพท์มือถือเราก็มีราย And you're still doing nothing. แต่เรายังไม่ได้แนะ And นำ do you know that if you have 5,000 people, คุณรู้ไหมถ้าคุณมีคน 5,000 คน each person, แต่ละคนเนี่ย 5,000, 5,000 คน 100 LP, ซื้อคนละ100 LP 500,000 LP this one, GID President's Club, นะครับนี่ก็เป็น GID President Club แล้ว bonus every month, โบนัสทุกๆเดือนก็ประมาณสัก USD. ประมาณสัก 50,000 เหรียญประมาณ1.4 ล้านเกือบ2 ล้านบาท Now you see, what are you doing with your Facebook people? แล้วคุณทำอะไรกับคนใน Facebook Write down in your organizer, this person I'm going to engage them soon. นะครับเขียนลงไปใน Organizer แล้วบอกคนนี้เดี๋ยวจะคุย Open up your Facebook, write it down. I'm going to make sure I'm going to present this plan to them. เปิด Facebook ขึ้นมาแล้วนะมั่นใจวางแผนแล้วว่าเราจะ present แผนให้เขา You don't have to present 5,000 in one day. You can't do that. คุณไม่สามารถ present ทั้ง 5,000 คน One each day. วันละคนก็พอ One each day. วันละคนก็พอ One each day. วันละคนก็พอ Every single day. ทุกวันทำไป That's how the professionals do it. มืออาชีพก็ทำกันแบบนั้น And even for me, แม้กระทั่งสำหรับผมเอง until today, ถึงวันนี้ I've yet to finish up to meet all these prospects. ผมยังเจอพวกเขาไม่หมดทุกคนเลย Not enough time. ไม่มีเวลา I got to go to holidays. ก็ต้องไปพักผ่อนกันบ้างนะ I want to, today I have to be in Bangkok. Tomorrow I have to be in Chiang Mai. วันนี้อยู่กรุงเทพพรุ่งนี้ก็ต้องไปเชียงใหม่ Next week I have to be in Jakarta. อาทิตย์หน้าก็ต้องไปจาการ์ตา You see, that's the thing. But the best part is you now go back. My tips for you is write it down as many as possible. And the second tip is every day add at least 2 to 1 people in your organizer. คำแนะนำผมก็คือว่าเขียนรายชื่อของคนเหล่านี้ไปให้หมดแล้วทุกๆวัน And then เสริมเข้าไปวันละ2 ชื่อ Open up เปิดขึ้นมา every day. ทุกวัน Set appointments. นัดหมายซะ Send them WhatsApp ส่ง WhatsApp ไป and meet them for presentation. แล้วก็นัดพบกัน You have so many prospects. คุณมีผู้มุ่งหวังเยอะ You don't have to advertise in the newspaper. คุณไม่จำเป็นต้องไปโฆษณาใน You don't have to put posters and billboards. คุณไม่ต้องไปขึ้นป้ายโปสเตอร์บิลบอร์ดที่ไหนหรอก Now develop this skill finding prospects. สร้างทักษะในการหาผู้มุ่งหวังซะ And the second part, ข้อที่ inviting prospects. 2 การเชิญผู้มุ่งหวังครับ The first part, most people, the pros, they know how to write it down and they know how to invite. นะครับอันที่ 2 ก็คือว่าเขารู้แล้วว่าจะต้องเขียนมันลงมา อันที่ 2 ก็คือจะต้องรู้จักวิธีเชิญมัน Now I give you a physics formula. นะครับเราจะให้สูตรกับคุณไป In schools, you go to physics class, right? นะครับทุกคนเคยเรียนฟิสิกส์นะ Oops. And luckily, the whiteboard is big. I'm all over the place. Write this down. เขียนลงไปครับ e ยกกำลัง 2 หารด้วย d ยกกำลัง You know maths, right? 2นะครับรู้จักคณิต E ศาสต square ร์ means EE. e square มาจาก e 2 ตัว e When you invite your prospects, เวลาที่เราเชิญผู้มุ่งหวังมาเนี่ย make sure ให้ต้องมั่นใจว่า it is full of excitement and enthusiasm. มีความตื่นเต้นและความกระตือรือร้นเสมอ Hey, hello there, how are you? นะครับโทรไปสวัสดีครับสบายดีนะ Because if you don't have that excitement and enthusiasm, เพราะถ้าเราไม่มีความตื่นเต้นไม่มีความกระตือรือร้น what makes you think that particular person will have that excitement and enthusiasm to join you? คุณคิดว่าคนคนนั้นเขาจะมีความตื่นเต้นความกระตื To อรือ meet ร้น you เจอเราไหม To meet you. ไม่อยากไปเจอเราหรอก That is why I say to be a pro first, you need to build the posture. นะครับก่อนอื่นการที่เป็นมืออาชีพเราต้องสร้างความสง่างาม Once you have that faith and belief, พอเรามีความเชื่อมั่นและมีศรัทธาตรงนั้นไหม automatically you will have the excitement. โดยอัตโนมัติเลยคุณก็จะมีความตื่นเต้น Now you develop the skills. แล้วตอนนี้คุณก็สร้างทักษะนี้ขึ้นมา The second part is inviting prospects. ส่วนที่ 2 คือการเชิญผู้มุ่งหวัง You want to know my habits? อยากจะรู้นิสัยผมไหม I'm going to tell you a secret. เดี๋ยวจะให้เคล็ดลับข้อหนึง You know when you don't work, เวลาที่คุณไม่ทำงาน I'm not working, right? ตอนนี้ผมไม่ทำงาน You know, you tend to sleep until late noon. คุณก็จะนอนตื่นสาย
You like that lifestyle? ชอบชีวิตแบบนั้นไหมครับ You tell the person beside you, นะครับบอกคนข้างๆคุณนะครับ soon it's going to be me. อีกไม่นานก็จะใช้ชีวิตแบบนั้นแหละ But แต่ถึงกระนั้น when my downlines call me when I'm sleeping, เวลาที่ดาวน์ไลน์โทรหาผมแม้กระทั่งตอนที่ผมหลับอยู่ I will never let my downlines know that I'm sleeping. ผมจะไม่ให้เขารู้เลยด้วยซ้ำไปว่าผมกำลังหลับอยู่ When my prospects try to call me when I'm sleeping, เวลาที่ผู้มุ่งหวังโทรหาผมตอนที่ผมหลับอยู่ I will never let them know that I'm sleeping. ผมจะไม่เปิดโอกาสให้เขารู้เลยว่าผมกำลังหลับ The moment the phone rings, ทันใดนั้นที่โทรศัพท์ there comes my enthusiasm. ผมก็ดึงร่างกระตือรือร้นขึ้นมา Even though I have not brushed my teeth, แม้ว่ายังไม่ได้แปรงฟัน even though there's so many, what do you call it? ขี้ตา I was still closing my eyes, but I will walk up from the bed and I will say, hello, how are you? And I will just keep on walking. ลุกขึ้นมาเดินด้วยความตื่นเต้นพูดด้วยความ And I swear to you that I've done that, I've been doing that for the rest of my life when I'm falling. นะครับผมสาบานคุณได้เลยผมจะทำแบบนั้นตลอดชีวิตแต่ในขณะที่ผมอยู่ที่ตัว That's the secret. นั่นคือความครับ So during invitation, ในการเชิญ you need to have that excitement and enthusiasm. คุณจะต้องมี excitement enthusiasm ความตื่นเต้นและความกระตือรือร้น Have you guys seen this movie before? เคยดูหนังเรื่องนี้ไหมครับ The Wolf of Wall Street Yeah. You know, this moment, this broker put up those phones. ทันทีที่โบรกเกอร์คนนี้เนี่ยจอร์แดนเบลฟันเนี่ย Jordan, yes, Jordan Belfort. You know how the moment the enthusiasm, the excitement, the way they call their prospects. สังเกตถึงความตื่นเต้นความกระตือรือร้นเวลาที่เขาคุยกับผู้มุ่งหวัง They are so excited as though that the prospect is going to join them. นะครับเขาตื่นเต้นจนครับผู้มุ่งหวังที่จะร่วมธุรกิจกับเขา Because that's the way they imagine. วิธีที่เขาจินตนาการ It's as though the prospect is going to join them for sure. มันเหมือนกับว่าผู้มุ่งหวังนั้นจะร่วมธุรกิจกับเขาแน่ That's how you invite. นั่นก็คือวิธีการที่คุณจะเชิญผู้ You know, we don't, like, about an hour ago I was telling about people who doesn't have posture. เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราพูดถึงผู้คนที่ไม่มีความสง่า What business are you doing? Oh, I'm doing a small business. You know, that's a person without posture. That's a person without skills. คนที่ไม่มีความสง่างามคนที่ขาดทักษะ That's not what professional does. นั่นไม่ใช่วิธีการของมืออาชีพ Now, during inviting, remember excitement and enthusiasm. นะครับเวลาเชิญเนี่ยจะต้องมีความตื่นเต้นความกระตือรือร้น And remember, do not tell them everything. และจำไว้นะครับอย่าบอกให้เขารู้ทุกเรื่อง Curiosity kills the cat. ครับให้ความสงสัยดึงเขากลับ Remember the candy story? นะครับเอาขนมหวานไปล่อ Lie in Chinese, then become king. นะครับพ่อไม่เรียกมา The second part you need to know. และส่วนที่สองที่เราต้องรู้ This is the bad news. นี่ก็เป็นข่าวร้ายครับ You need to know to discipline your disappointment. นะครับเราจะต้องรู้จักการจัดระเบียบกับการผิดหวังของเรา You may be excited. นะครับเราไปเดินเข้าไปด้วยความตื่นเต้น This particular person has promised you that he will come for presentation. คนนี้เขาได้รับปากกับเราว่าเขาจะมาฟังการนำเสนอของเรา Then end up they don't turn up. แล้วในที่สุดเขาก็ดันไม่มาสักที Right? จริงไหมครับ Have you ever experienced that? เราเคยมีประสบการณ์แบบนั้นไหม You see, the thing is that you are the ambitious sower. นะครับประเด็นก็คือว่าเราเป็นครูหว่านไถที่ทะเยอทะยาน You need to know that some seeds, the birds will get it. เราต้องรู้ดีว่าเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงไปเนี่ยบางเม็ดนกก็เอาไปกินซะ But the most important thing, as an ambitious sower, แต่ในที่สำคัญก็คือในการเป็นผู้หว่านไถ keep on sowing the seeds. หว่านไปเรื่อยๆครับ Keep on sowing the seeds. หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปเรื่อย The birds will come and get it because it's a bird's food. ๆนกมันก็จะมากินเพราะมันเป็นอาหารของนก But don't you ever ask the why, and don't go on chasing the birds. แต่อย่าไปมัวจะตั้งคำถามว่าทำไมแล้วก็ไปไล่นก Because the moment you chase the birds, you leave the field. ทันใดที่คุณออกไปไล่นกนะคุณก็ทิ้งไร่นาไม่มีใครดู So it will happen.
มันก็เกิดขึ้นอยู่แล้ว You just need to discipline your disappointment. เราจะต้องจัดการรับมือกับความผิดหวังและความคาดหวัง And how do I do that most of the time? แล้วเราจะทำแบบนั้นยังไงครับ If I have a presentation, ถ้าผมมีการนำเสนอที่ใดก็ or ตาม if I have a day that I want to meet certain prospects, ถ้ามีการนัดหมายที่จะไปเจอกับผู้มุ่งหวัง I don't just invite one. ผมไม่แค่เชิญคนเดียว I invite more than one. ผมจะเชิญมากกว่า1 คน Probably I invite 5. อาจจะเชิญสัก5 คน Probably I invite 8 or 10. อาจจะสัก8 คน10 คน Because I know out of 5 out of 10, ผมรู้ว่า5 คน10 คนเนี่ย the 2 will give a reason that they're going to remarry. นะครับอีก2 คนบอกว่าเดี๋ยวจะไปคืนดีกับแฟนเก่า The 2 will give a reason that their children has something to do and nobody is taking care of the children. อีก2 คนก็อาจจะบอกว่าไม่มีใครเลี้ยงลูกต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูก And the next 2 will say that there's so many rubbish in front of their doors. นะครับอีก2 คนก็บอกว่าหน้าบ้านรกเมียสั่งให้มากวาด The next one will say it's traffic jam. นะครับอีกคนก็จะบอกว่ารถติด But I know at least 2 to 3 will turn up. แต่อย่างน้อย2 คน3 คนก็อย่างนั้น So in advance, I know how to discipline my disappointment. เพราะฉะนั้นผมเตรียมการไปล่วงหน้าที่จะรับมือกับความผิดหวัง My advice is when you don't have any skills, you make up in numbers. นะครับคำแนะนำผมคือว่าเวลาที่ทักษะคุณแก่กล้าคนที่จะมามันก็จะเยอะขึ้น The third skills you need to know to be a pro ทักษะที่3ที่เราจะต้องรู้ในการเป็นมืออาชีพ is presenting to คือ prospects. การนำเสนอต่อผู้มุ่งหวัง Where do you think after my 8th year now? คุณคิดว่าจากหลังจาก8 ปีของผม Now honestly, ถามจริงๆครับ am I good? ผมใช้ได้นะ I'm good, right? ถ้านำเสนอใช้ได้เลยใช่ไหม Where do you think I learned all these courses? คุณคิดว่าผมไปเข้าหลักสูตรที่ไหนมา I've never learned it from any other courses except by doing network marketing. ผมไม่เคยไปเรียนรู้ที่ไหนเลยนอกจากการทำธุรกิจเครือข่าย I've been presenting and presenting and presenting every single day ผมนำเสนออย่างเงี้ยทุกวัน because practice makes perfect. ยิ่งฝึกฝนยิ่งช่ำชอง And I know that some of you are still dependent on your uplines to present for you. ผมเชื่อว่าพวกเราบางคนยังต้องพึ่งพาอัพไลน์ให้นำเสนอแทนเรา If you depend on your upline, my advice is ถ้าคุณยังต้องพึ่งอัพไลน์อยู่ความแนะนำผมก็คือ the moment your upline die, then you will follow to die. ทันทีที่อัพไลน์ตายคุณก็ตายตามไปในบัดนี้ Do not be dependent on your upline, พยายามไปเกาะขาอัพไลน์นะครับอย่าไปพึ่งพาเขามาก but be dependent on the system. แต่พึ่งพาระบบ Don't be dependent on upline. อย่าไปพึ่งพาอัพไลน์ Actually, after this, you should say to your upline, thank you for showing me the way. Thank you for showing me the opportunity. I'm going independent. Anything that I need, I will call you. If not, I will be presenting myself. ณจุดนี้เนี่ยอ่านไปแล้วขอบคุณอัพไลน์ขอบคุณที่บอกวิธีการชี้ทางให้แต่ตอนนี้เนี่ยผมจะพึ่งตัวเองผมจะทำด้วยตัวเอง Because they say that this is a business for yourself, but not by yourself. เขาบอกว่านี่เป็นธุรกิจที่คุณทำเพื่อตัวคุณเองแต่ไม่ได้ทำโดยลำพัง But it doesn't mean that the corporate is going to present for you. It doesn't mean that I'm going to, let's say, Tom is my upline. How long do you think I can hold Tom's arm? แต่ไม่ได้หมายความว่าบริษัทจะทำหน้าที่แทนคุณสมมุติใครสักคนเป็นอัพไลน์คุณไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเกาะเข้าไปเรื่อย Independent business owner. ๆนะครับนักธุรกิจอิสระ When you sign up for independent distributor, right? นะครับเวลาที่ลงเซ็นลงไปนี่ก็เป็นผู้จำหน่ายอิสระถูกไหมครับ The first 3 to 6 months, yes, absolutely, you need the guidance of your upline. 3 เดือน 6 เดือนแรกก็แน่นอนเป็นเรื่องธรรมดาก็ต้องพึ่งพาอัพไลน์บ้าง But if you have been here for 2 years and you are still dependent on your upline, แต่ถ้าคุณไปอยู่มา2 ปีแล้วยังต้องพึ่งอัพไลน์อยู่ something is wrong. มันมีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติ Upline, have. ขอบเสื้อชายเสื้ออัพไลน์ตลอดเวลาไม่ No, the thing is that now, the best part, if you depend on your upline, let's say you depend on me. สิ่งที่ดีที่สุดก็คือถ้าคุณต้องพึ่งพาอัพไลน์สมมติ Now, if you have tomorrow, you have a home meeting. ถ้าพรุ่งนี้คุณมีโฮมมีตติ้ง I cannot present because I have another presentation. ผมนำเสนอไม่ได้เพราะผมมีต้องไปอีกที่หนึ่ง Your business needs to wait. ธุรกิจคุณต้องรอ It's delayed. นะครับถูกล่าช้าไปแล้ว It's called success delayed. มันเป็นความสำเร็จที่ถูกล่าช้า But if you can present แต่ถ้าคุณสามารถ by yourself, ด้วยตนเอง success advanced. นะครับความสำเร็จมันก็จะคืบหน้าไป You don't need to wait for your upline's presentation. คุณไม่จำเป็นต้องรอให้อัพไลน์มานำเสนอ Yes or yes? จริงไหม So are you going to be independent as soon as possible? คุณจะตัดสายสะดือเป็นอิสระทันทีที่เป็นไปได้ไหม You need to be independent. Tell the person beside you, I need to be independent.
independent. คุณบอกคนข้างๆนะครับ เราจะต้องเป็นอิสระเดี๋ยวนี้ So the third skills you need to be a pro that you need to present. นะครับทักษะที่จะทำให้คุณเป็นมืออาชีพคือคุณต้องนำเสนอให้เป็น Doesn't mean that you need to present to 100 people. ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องนำเสนอกับคนเป็นร้อย If you can present to 1 to 3 people, that will be good enough to be a pro. ถ้าเรานำเสนอให้คน1 คน 3 คนได้ก็พอแล้วดีพอ Actually, if you present every day by sitting down, ถ้าคุณสามารถนำเสนอนั่งลงและนำเสนอได้ทุกวัน it's the same by standing up presenting to the same thing. มันก็ไม่ต่างอะไรกับลุกขึ้นไปยืนหน้าห้องแล้วนำเสนอแบบนี้หรอก Sitting down, ลองนั่งลง standing up, แล้วยืนขึ้น same thing. เหมือนกัน Don't have that fear. นะครับไม่ต้องไปกลัว Yeah. Fear is false evidence appearing real. นะครับ fear ก็คือ false evidence appearing real สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นจริงแต่มันจริงซะที่ไหน Example, you have never experienced riding a car or driving a car before. สมมติคุณไม่เคยขับรถยนต์มาก่อน In the first time you want to ride a car, you want to drive a car, you feel fear, scared, ครั้งแรกที่คุณจะขับรถยนต์เนี่ยคุณก็จะรู้สึกถึงความกลัว right? จริงไหมครับ But the moment you start to learn, แต่ทันทีที่คุณได้เริ่มเรียนรู้ you do it. คุณจะทำมัน The fear is still there, ความกลัวยังอยู่ครับ but once you do it over and over and over again, แต่พอเราทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก every day you start driving, ทุกวันที่เราเริ่มขับรถ you got your license. เรามีใบขับขี่แล้ว Now suddenly we can see people driving with good music, loud music, แต่ตอนนี้เรา smoking, ก็เห็นขับรถไปฟังเพลงไปสูบบุหรี่ไป and then on the other hand, handful. นะครับมือนึงก็ยัง They were so good at driving. นะครับก็ยังมีเยอะแยะที่ขับรถแบบ Same thing with presentation. เช่นเดียวกันครับการนำเสนอก็เป็น But I'm not saying that you can present as you smoke. นะครับแต่ผมไม่ได้บอกคุณว่าสูบบุหรี่ไปนำเสนอไปด้วย See, practice makes perfect. นะครับยิ่งฝึกฝนยิ่งชำนาญ Number 4, the skills that you need to know is following up with prospects. ทักษะที่ 4 คือการติดตามผลกับผู้มุ่งหวัง There are times that after a presentation, มันมีเวลาที่หลังจากการนำเสนอไปแล้วเนี่ย some group of people, they just need to go back and think. นะครับคนบางพวกก็ต้องกลับไปนอนคิด Right จริงไหม Right? จริงไหมครับ I don't know what they're going to talk about, think about. ไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะกลับไปคิดอะไร But they just need to go back and think. ก็ต้องกลับไปบ้านไปคิดหน่อย Actually, they need to ask their wife. แล้วจริงๆก็อาจจะกลับไปถามสามีภรรยาดู But they are too shy to tell us. แต่เขาไม่กล้าบอกเราเท่านั้นเอง So, following up prospect is actually assurance to them. นะครับการติดตามผลนี่เป็นการให้การรับประกันกับเขา The product is good, the company is good, ผลิตภัณฑ์ก็ดีบริษัทก็ดี the time is great for them. นะครับจังหวะเวลาก็เหมาะสม But these people, these prospects, แต่ผู้มุ่งหวังเหล่านี้คนเหล่านี้เนี่ย what they are missing is this word assurance. สิ่งที่มันยังขาดหายคือการให้การรับประกัน The only thing that is missing before they could join you is assurance. สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เป็นการที่ให้เข้ามาร่วมธุรกิจกับเรา คือการให้การรับรองให้การรับประกันกับเขา Now, a lot of mistakes that distributors does มีความผิดพลาดมากมายที่ผู้จำหน่ายเรามักจะท is they talk too much about themselves. ำก็พูดมากมายเกี่ยวกับตัวเองซะ When you meet your prospect, it's all about them. เวลาที่เราไปเจอผู้มุ่งหวังเนี่ยเราต้องคุยเกี่ยวกับเขา It's not about, hey, my success is this, my success. It's not about my, I. ไม่ต้องไปพูดถึงว่าความสำเร็จของเราคืออะไรตัวผมอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ The most thing that you need to ask for your prospect is, what can I do to help you? สิ่งที่เราก็จะต้องถามจากผู้มุ่งหวังก็คือว่ามีอะไรบ้างที่ผมจะทำได้ที่จะช่วยคุณ It's a baby. นะครับเหมือนกับเด็กเล็กๆทารก You need to teach them how to walk. เราจะต้องสอนให้เขาตั้งไข่แล้วก็ You need to cuddle and นะครับ you need to cuddle them. ต้องอุ้มชูให้ความอบอุ่น Now you should ask, แล้วเราจะต้องถามว่า you should tell them, บอกเขาสิครับ hey, นี่คุณ I'm going to help you do this, this and this. ผมจะช่วยคุณทำเรื่องนี้เรื่องนี้ You need not worry. ไม่ต้องกังวล I'm going to help you do this, this and this. ผมจะช่วยคุณทำเรื่องนี้เรื่องนี้ That is follow up. นะครับนั่นเป็นการติดตาม The moment you give that key of assurance, ถ้าคุณเมื่อใดก็ตามที่คุณให้ความ I can tell you they will join you. แน่นอนว่าเขาจะช่วยคุณแน่ Don't you see that there are some people who have been presented about this opportunity about 5 times, 3 times? คุณสังเกตไหมครับมีคนหลายคนที่ได้รับการนำเสนอเรื่องนี้3 ครั้ง 5 ครั้ง What, from 10 different people, จากคน10 คน right? ถูกไหม Then suddenly they join that somebody else. แล้วทันใดนั้นพวกเขาก็ไปทำธุรกิจ Isn't that 10 times, isn't that 5 times all the same product and business? นะครับ5 ครั้ง 10 ครั้งที่ผ่านมาก็ธุรกิจเดิมผลิตภัณฑ์เดิมๆไม่ใช่เหรอ It is the same. ใช่ไหม But how come they join that particular person? แล้
แล้วทำไมเขาไปร่วมธุรกิจกับคนนั้นล่ะ Because that particular person probably might have gave them the assurance. มันอาจจะเป็นไปได้ที่คนคนนั้นเนี่ยได้ให้การรับรองรับประกันกับ I'm gonna walk with you throughout all this entire business journey. ผมจะเดินทางไปกับคุณตลอดเส้นทางการทำ We are going to be successful together. เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน We are going to do this together. เราจะทำสิ่งนี้ไปด้วยกัน It's all about together. It's not about I. มันเป็นเรื่องของการทำไปด้วยกันไม่ใช่ฉันคนเดียว So always follow up with the prospects. นะครับติดตามผลกับผู้มุ่งหวัง After presentations, หลังจากการนำเสนอไปแล้ว don't wait too long. ไม่ต้องรอนาน The next 24 hours, 24 ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ย get in touch with them. ติดต่อเขาซะ Make sure. The fifth one, closing prospects. นะครับการปิดสมัคร The deal is not closed until it's closed. นะครับการปิดสมัครมันยังไม่ปิดจนกว่ามันจะได้ปิดลงนามใส่ Now, I've seen distributors, even my downline say, how's the presentation? I will ask them yesterday, oh yeah, we have closed 10 people. นะครับผมเคยถามดาวไลน์ผมว่าเมื่อวานการนำเสนอเป็นไงครับบอกโอ้โหมันเรียบร้อยดีมากเลยปิดไป10 คน 10 people signing the form, but 10 people doesn't buy the product. นะครับ10 คนลงนามในฟอร์มหมดเลยแต่ไม่มีใครซื้อสินค้า You have that experience before, right? ไปเจอใช่ไหมครับ So many people likes to give the signature on the autograph on the PA form. มีหลายคนชอบแจกลายเซ็นบนใบสมัคร But a deal is not a close until it's closed. นะครับการปิดสมัครยังไม่ได้ปิดจริงๆถ้าไม่มีการซื้อสินค้า That means you need to follow up with the prospect until the counter. นะครับคุณมันยังไม่ปิดสมัครคุณจะต้องติดตามเข้าไปจนกระทั่งไปถึงเคาน์เตอร์ซึ่ง That is considered a close. นั่นเป็นการที่เราจะระบุได้ว่าการปิดสมัครนั้นปิดจริง But again, most people are too afraid. They fear to even คนจำนวนมากก็กลัวที่เกินไปที่ว่า to even ask money, to even ask what package they want, to even ask, come, let's go to the office, let's go to make the purchase. Too afraid to do that. คนหลายคนยังกลัวที่จะถามว่าจะเอาชุดไหนจะไปซื้อเท่าไหร่จะเอากี่ชุด And Thailand, แล้วก็ประเทศไทยเนี่ย soft people, คนไทยเราอ่อนโยนนะครับสุภาพ very nice people. นะครับค่อนข้างจะแบบมีมารยาท You want to join? มาร่วมธุรกิจกันมา You don't want, it's ไม่ okay. ไม่ร่วมไม่เป็นไร If 100 times is okay, then you will definitely quit the business then. นะครับถ้าไม่เป็นไรไปสัก100 ครั้งเลย It's not about forcing them to join. ไม่ได้ Don't เป็ get น me การ wrong. บังคับให้เขามาร่วมกับเรา But it's about getting them involved. แต่การให้เขามามีส่วนร่วมต่างหาก Because most people, they just need to have the kick in the butt. เพราะคนจำนวนหนึ่งเนี่ยต้องการให้มีการแบบกระแทกแรงๆสักนิดหนึ่ง The moment they have the presentation already, they have that fire, immediately catch them when it's hot. เวลาที่คนได้รับฟัง presentation การนำเสนอไปแล้วเนี่ยไฟมันลุกนะครับก็ต้องตีเหล็กตอนที่มันยังร้อน Try to close them immediately. พยายามที่จะปิดให้ได้นะทันที This is the skills that you need to master. นี่ก็เป็นทักษะที่คุณจะต้องพัฒนา And once they join, get these people started. นะครับแล้วเมื่อเขาร่วมกับเราแล้วก็ให้เขาเริ่มต้นได้อย่างถูกวิธี Within the next 48 hours. ภายใน 48 ชั่วโมงหลังจากนั้น That's why you see a lot of people, some people recruit 10, they lost 10. They recruit 10, they lost 10. They recruit 20, they lose 20. นั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะเห็นว่าเรารีครูทคนมา10 คนแล้วก็หายไป10 คนเอามา20ก็หายไป20 We call them the king of recruitment เราเรียกราชาแห่งการรีครูท or the queen of recruitment. หรือราชินีก็แล้วแต่ Because one process that you have recruit, the most important thing is to get them started. นะครับสิ่งหนึ่งที่เมื่อเรารีครูทคนเราได้คนใหม่มาแล้วที่สำคัญที่สุดคือให้เขาเริ่มต้นได้อย่างถูกวิธี Now you hold their hands and show them what is next, what is next, what is next. นะครับจับมือกันทำงานเลยแสดงให้เขาเห็นว่าจะต้องทำอะไรต่อไป Do not wait for more than 48 hours. อย่ารอ My เกิน 48 ชั่วโมงครับ Now hit the iron. There is a saying, hit the iron while it's hot. ก็มีคำพูดที่ว่าตีเหล็กในขณะที่มันยังร้อน Yeah. So that is why you enroll. If you enroll too much ถ้าคุณenroll เข้ามาเยอะไป for a particular month, probably you cannot cope with how to actually follow them up ถ้า or เป็นมาเยอะ get ไป them อา started. จจะติดตามผลและให้เขาเริ่มต้นได้ไม่ง่ายนะเยอะไป But 3 to 5 at a time, that is still manageable. ครั้งละ3 คน 5 คนนี่ยังพอไหวครับ And the last skills ทักษะสุดท้าย is promoting events. นะครับในการแนะนำกิจกรรมต่าง These 7 skills you need to know.
นี่คือ7ทักษะที่คุณจะต้องรู้ What is the first skills? ทักษะแรกคืออะไรนะครับ Finding prospects. What is the second อัน one? ที่สองครับ Inviting prospects. What is the third one? อันที่สาม Presenting. What is the fourth one? อันที่สี่ Or follow up the fifth one? อันที่ห้า closing Closing. The sixth? หก Getting them started. And the last one สุด is ท้ายก็คือแนะนำกิจกรรม promote event promoting and announcing is two different things. นะครับการประกาศกับการเชื้อเชิญการเนี่ยมันต่างกัน If you know there's an event in For Life and then you just send it up to messenger or message, that is announcement. ถ้าคุณรู้ว่ามันจะมีกิจกรรมเกิดที่โฟร์ไลฟ์แล้วก็ส่งไลน์ไปนั่นเป็นแค่การประกาศว่ามันจะมีกิจกรรม Most people do that. คนส่วนใหญ่ทำแค่นั้น That is not promoting. นั่นไม่ใช่เป็นการส่งเสริม Promoting is this. การส่งเสริมทำแบบนี้ครับ Sir, it is coming October. We will be in Atlanta. You know, in Atlanta, you know, there's so many people that we will meet. You know, we will meet the platinums. We have good stories. You go to US, we will see the launching. You have to go. I've experienced that before. Come, bring your people. That is called promoting. การส่งเสริมกิจกรรมนี้ก็คือไม่ใช่แค่บอกว่ากิจกรรมจะเกิดขึ้นที่ไหนแต่เขาไปพูดเราบอกว่าเดือนตุลาปีหน้าเนี่ยเราจะมีคอนเวนชั่นที่แอตแลนตาผมเคยไปมาแล้วมีคนไปมากมายมีกิจกรรมมากมายตื่นเต้นผมตื่นเต้นมากผมอยากประทับใจลืมไปลงผมอยากให้คุณมาชวนเพื่อนชวนญาติชวนพี่ชวนน้องชวนคนข้างบ้านมาให้หมดเลยครับ Promoting. นะครับนั่นคือการส่งเสริม Why, as a leader of profession, you need to promote? ในฐานะผู้นำในฐานะมืออาชีพเราจะต้องส่งเสริมกิจกรรม Because you know, when people goes to convention, when people goes to event, คุณรู้ดีว่าเวลาคนไปคอนเวนชั่นไปงานกิจกรรมเหล่านี้เนี่ย they'll be more energetic, they'll be more motivating, correct? พวกเขาจะได้รับการเติมพลังได้รับการความกระตือรือร้นความตื่นเต้นเพิ่มขึ้น What if you can bring your whole group? แล้วถ้าคุณสามารถพาคนทั้งกลุ่มมาได้ล่ะ Events mean money. นะครับการจัดกิจกรรมเนี่ยยิ่งคนไปเยอะยิ่งได้เงินเยอะ Events mean LP. นะครับเวลามีกิจกรรมอย่างนี้มีคนไปเยอะๆ LP ยิ่งขึ้น Now example, you bring 100 people to go to the US convention. สมมุติคุณพาคนสัก100 คนไป They get fired up and they get new skills. นะครับพวกเขาแบบไฟลุกได้ทักษะใหม่ Everybody come back to Thailand, you see what will happen to your group. ๆ ทุกคนกลับมาเมืองไทยแล้วคอยจับตาดูเขาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น So do you think you need to promote events? คุณคิดว่าคุณจะต้องส่งเสริมกิจกรรมไหม You need to promote ต้องส่งเสริมครับ trainings, events, for life, corporate events, every single event ฝึกอบ promote. รมกิจกรรมบริษัทกิจกรรมอะไรต่างๆ ต้องส่งเสริมเยอะ That's about it. ๆก็แค่นั้น So now you know how to build the posture and the skills. ตอนนี้รู้แล้วว่าต้องตั้งท่าทางความสง่างามในธุรกิจอย่างไรและต้องมีทักษะอะไรบ้าง Almost molded up for you to become a pro now. และตอนนี้แทบจะพอที่จะให้คุณเป็นมืออาชีพนะ You can have the skills, คุณจะมีทักษะไหม you can have the posture, หรือคุณจะมีความสง่างามเพียงพ but อ you don't have this one little element, แต่ถ้าคุณไม่มีองค์ประกอบเล็กๆอันนี้ this attitude, หรือทัศนคติ you will never become a professional. คุณไม่มีทางที่จะเป็นมืออาชีพ The first one. นะครับอันแรก There's only 5 today before we end today. นะครับเดี๋ยวเรามีอยู่5อันก่อนที่เราจะจบ Whatever mind of a man can conceive and believe, you can achieve. What does it mean? ไม่ว่าใจเราจะคิดถึงอะไรบ้างนั่นคือสิ่งที่เราสามารถทำให้ได้สำเร็จนั่นหมายความว่าอย่างไร What does it mean? นั่นหมายความว่าอย่างไร In those days, people believed that metals can never fly. นะครับในสมัยนั้นเขาบอกว่าโลหะยังไงก็ลอยไม่ได้ But there were two brothers who believed that one day metals could fly. แต่มีพี่น้อง2 คนที่เชื่อว่าวันหนึ่งไอโลหะเหล่านี้จะบินขึ้นจากพื้นได้ And this particular day, that these two guys has made believe for every human being in the world that metals can fly. But they don't call the flying metals, but they call it aeroplane. นะครับแต่ทุกวันนี้ชาย2 คนนั้นก็ทำให้คนทั้งโลกเชื่อแล้วว่าโลหะมันก็บินได้ เราไม่เรียกมันว่าโลหะบินได้แต่เราเรียกมันว่าเครื่องบิน The same thing about your dreams. เช่นเดียวกับความฝันของคุณล่ะครับ Why are we doing this? เราครับทำไมเราถึงทำเรื่อง You and me. คุณกับผมเนี่ย Isn't it because of our dream? มันไม่ใช่เพราะความฝันเราเลย Isn't it not because of our children? ไม่ใช่เพราะลูกๆเราเลย Isn't it not because of our family? ไม่ใช่เพราะครอบครัวเราเลย We are doing this for a purpose.
เราทำจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเพราะมีจุดมุ่งหมาย Why are you still here after 2 years, after 6 months, after 5 years in this business? ทำไมเรายังอยู่ที่นี่หลังจาก6 เดือน 2 ปี 5 ปี 10 ปี It's because of the belief that nobody sees, that only you know. มันเป็นความเชื่อที่ไม่มีใครเห็นมีแต่เราเท่านั้นแหละที่รู้ You see, faith คุณเชื่อไหมว่าครับความศรัทธาเนี่ย is something that you don't see through your eyes, but you don't see through your eyesight, but something that you see through your inside. มันไม่ใช่เป็นอะไรที่คุณเห็นได้ด้วยสายตาแต่เห็นได้ด้วยหัวใจ The Wright brothers who created aeroplane, พี่น้องตระกูลไรท์ที่เริ่มต้นสร้างเครื่องบินขึ้นมา have they ever seen a metal flying before that? ก่อนหน้านี้เขาเคยเห็นโลหะบินได้ไหม That they were looking, imagining something they have not seen by any humankind. เขากำลังจินตนาการบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยมีมนุษย์คนใดเคยเห็น But because they believe in their imagination, แต่เพราะเขาเชื่อในจินตนาการของเขา it became a reality. มันก็กลายเป็นความจริง The same thing about you now. มันเป็นเรื่องจริงเรื่องเดียวกันกับสิ่ง You need to build an attitude คุณต้องสร้างทัศนคติ where it's unwavering faith and belief ช่วยศรัทธาที่มั่นคง that you know for every day that you are doing, และที่คุณรู้ว่าทุกวันทุกสิ่งที่คุณทำ your dream is coming closer and closer and closer to you. ความฝันกำลังเข้าใกล้เข้ามาทีละนิดทีละนิด Before this office was created, before this Amarin Plaza was built, ก่อนที่ออฟฟิศนี้จะถูกสร้างขึ้นมาก่อนที่ตึกนี้จะถูกสร้างขึ้นมา somebody actually visualized that this building will be like this. นะครับมีคนจินตนาการว่าหน้าตาตึกนี้จะหน้าตาเป็นยังไง The word is imagination. นะครับคำที่พูดกล่าวถึงก็คือจินตนาการ And imagination is magic. จินตนาการนี่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ You see, they believed, and suddenly came the architecture, came the engineer, and suddenly it becomes Amarin Plaza. จินตนาการนำมาซึ่งความเชื่อซึ่งนำมาให้ไปสถาปนิกเข้ามาวิศวกรเข้ามาสร้างขึ้นมาจนกระทั่งกลายเป็นอาคารอมรินทร์พลาซ่า So now you believe that you will become a professional in 5 years' time, 10 years' time. Where will your picture be? ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเป็นมืออาชีพอีก5 ปีจากนี้10 ปีจากนี้รูปคุณจะไปติดอยู่ตรงไหนครับ If it is from today, you can develop the imagination what you will be in the next 10 years. I bet that you will be successful. ถ้าวันนี้คุณจินตนาการได้ว่าอีก5 ปีอีก10 ปีคุณจะไปอยู่ตรงไหนแล้วตามมันไปเนี่ยคุณสำเร็จแน่ You will definitely be. คุณเป็นได้แน่นอน That's the first attitude you need to build. นั่นก็คือทัศนคติแรกที่ต้องท Follow one course until success. ำนะครับเดินบนวิถีหนึ่งจนกระทั่งถึงความสำเร็จ It's focus. ก็คือโฟกัส You know the magnifying glass? คุณเห็นแว่นขยายไหม Remember those days when we were in school that the teacher asked, จำตอนเป็นเด็กๆได้ไหมตอนที่ครูให้เอาแว่นขยายมาส่องดวง target the sunlight and then burn the leaves? นะครับเอาไปส่องกับดวงอาทิตย์แล้วก็มาเผาใบไม้ Can you burn the leaves by moving the magnifying glass? นะครับคุณคิดว่าถ้าขยับแว่นขยายไปมาเนี่ยใบไม้มันจะไหม้ไหม No, you need to focus. เราจะต้องโฟกัสไป Same thing about the business. เช่นเดียวกับธุรกิจ Follow one course until success. เดินบนวิถีเนี่ยจนกว่าจะถึงที่หมาย Don't try to do, 10 MLM companies at one time. อย่าไปพยายามทำธุรกิจเครือข่าย10 บริษัทในเวลาเดียว Never have the history of network marketing. Somebody who has been doing 10 companies and they become successful. Not even 2. ไม่ It's เคย always 1. ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่ายที่คนทำ10 ธุรกิจอย่าว่าแต่10 ธุรกิจ2 ธุรกิจก็ทำด้วยกันพร้อมกันแล้วไม่มีทางสำเร็จ Because now you are the ambitious sower. ตอนนี้คุณเป็นนักหว่านไถที่ประโยชน์ Focus. นะครับโฟกัส Focus in sowing the seeds. หว่านลงไปอย่างตั้งใจ Focus in telling these good stories to as many people as possible every single day. มุ่งเน้นในการเล่าเรื่องที่ดีๆกับผู้คนทุกวัน Focus. นะครับใส่ใจกับมันโฟกัส Some the birds will get it. นะครับบางเม็ดที่หว่านลงไปนกก็เอาไปกิน Some will die. บางเม็ดมันก็จะตาย The most important thing is you. แต่ที่สำคัญที่สุดคือ You are focused. คุณโฟกัสอยู่ What do you plan to reap? What do you plan to sow now? นะครับตอนนี้เราหว่านอะไรลงไป What kind of seeds that you choose now? เมล็ดพันธุ์แบบไหนที่คุณเลือก Do you know what is tauge? Bean sprout. อย่างถั่วงอก Yeah, bean sprout, right? นะครับถั่วงอกระหว่างถั่วงอกหรือ Green beans. อย่างถั่วเขียวเป็นถั่วเขียว Bean มา sprout. นะครับ How many days do you need to get the beans to grow as a bean sprout? How many days? กี่วันครับกว่าถั่วเขียวจะกลายเป็นถั่วงอก Overnight. ข้ามคืน Most to most is about 3 days. นะครับบางวันก็ถึง3 วัน After the next 3 days, it will die. แต่หลัง3 วันจากนั้นมันก็ตาย
So do you want your for life business to be like bean sprout? อยากให้ธุรกิจ for life เราแบบถูก Keep on sowing and then keep on reaping and then they die and then sowing again. หวานไปเก็บแล้วหวานไปเก็บเพราะว่ามันต้องหวานไปเรื่อยๆจนถึงตายเลย I advise. ผมแนะนำเลยนะครับ So before we end today, ก่อนที่เราจะจบวันนี้เนี่ย do not sow bean sprout. อย่าออกไปหวานถั่วงอก Take durian. นะครับไปปลูกทุเรียนกินกันดีกว่า You know why durian? ทำไมทุเรียนรู้ไหม There's an amazing thing about durian. ทุเรียนนี่เป็นต้นไม้ที่มหัศจรรย์ It takes 5 to 7 or even 8 years to have their seeds and to have the fruits. ใช้เวลากว่าจะโต5 ปี 7 ปี 8 ปีกว่าจะออกผล Thailand has the most famous durian, you know, right? นะครับเมืองไทยในทุเรียนเป็นขึ้นชื่อ You know those D24, even Musang King, they call it. นะครับพวกทุเรียนหมอนทองก้านยาวของเราเนี่ย It takes 8 years. ใช้เวลา8 ปี So long. ใช้เวลานานมาก They sow. นะครับเขาหวาน Wait for it to grow. รอให้ต้นมันโต Wait for 8 years, every day watering the plants. รอ7 ปี 8 ปีทุกวันมารดน้ำกัน Putting the fertilizers. นะครับเติมปุ๋ยพรวนดิน Then it starts to. แล้วมันก็เริ่มที่จะ But the best part, นะครับแต่สม about ที่ durian, เกี่ยวกับทุเรียนก็ it can stay there. The trees can stay there for hundreds and hundreds of years. ต้นทุเรียนนี่มีอายุเป็น100 ปี There will be a time จะมีสักวันหนึ่ง you don't need to put fertilizers. ที่เราไม่ต้องเติมปุ๋ยอีกต่อ You don't need to water the plants. ไม่ต้องเติมรดน้ำอีกต่อ But the fruits will still grow for you and family. แต่ทุเรียนก็ยังออกผลให้เราได้กิน Even if you die, ถึงแม้ว่าเราจะตายไปแล้ว your children will still get it. ลูกๆเราหลานๆเราก็ยังเก็บทุเรียนกินได้ That's for life. นั่นก็คือ for life ครับ Durian. ทุเรียน So focus, โฟ right? กัสครับ And network marketing is based on performance. Work hard. นะครับข้อที่3ก็คือว่าตั้งใจทำงานสม่ำเสมอ If you are a businessman who has a shop, ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจที่มีร้านค้าเนี่ย can you open your shop once a week? คุณเปิดร้านสัปดาห์ละวันได้ไหม If you have a restaurant, ถ้าคุณมีภัตตาคารร้านอาหาร can you open your restaurant probably twice a month? อาจจะเปิดร้านสักเดือนละ2 วันได้ไหม No. ไม่ได้ Now, if you have a network marketing business, แต่ถ้าคุณมีธุรกิจเครือข่าย you are the boss. คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ You want to achieve all the dreams. นะครับคุณต้องการไปให้ถึงฝันน่ะ Can you open up just twice a month? คุณเปิดแค่เดือนละ2 วันนะ So how many times do you think you have to open? แล้วคุณคิดว่าคุณจะต้องเปิดสักเท่าไหร่นะ 7-Eleven. นะครับเปิดทุกวันเลยครับ7 วันเหมือน7-Eleven You know why 7-Eleven? ทำไมถึง7-Eleven Why? ทำไม 24 hours all day long. นะครับ24 ชั่วโมงตลอดเวลา And same thing about hard work. เช่นเดียวกันกับการทำงานอย่างสม่ำเสมอ You need to tell as many people as possible every time. คุณจะต้องออกไปบอกเล่าให้ผู้คนรู้จักมันทุกครั้ง Because network marketing is never based on luck. เพราะธุรกิจเครือข่ายมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา It's never been based on, you cannot, because some people will say that, you can speak, you can stand, you are good looking, you are fat, you are tall, whatever reasons. มันไม่ขึ้นอยู่กับเหตุผลที่คนบอกว่าคุณพูดเก่งคุณหน้าตาดีคุณประสบความสำเร็จอะไรไม่เกี่ยวเลย It's not about that. ไม่เกี่ยวเลยตรงนั้นนะ It's about performance. มันเรื่องของการลงมือทำงานต่างหาก Football players, sportsmen, athletes. นักกีฬาเนี่ยครับนักกีฬาทั้งหลายเนี่ย It's all about performance. มันเรื่องของการลงไปฝึกซ้อมลงไป The more they kick the football, ยิ่งเขาซ้อมบ่อยๆเตะลูกบอลบ่อย the better they become. ๆเขาก็ยิ่งเก่งขึ้น The more they start sprinting, Usain Bolt, นะครับอุเซนโบลต์เนี่ยนักวิ่ง the faster he becomes. เขาก็ยิ่งวิ่งเร็วขึ้น He set records after records. เขาทำลายสถิติตัวเอง Same thing about you. เช่นเดียวกับคุณ Keep on the hard work. ทำงานหนักไปให้มันสม่ำเสมอ You'll be a pro. คุณก็จะกลายเป็นมือ Because it is based on performance. เพราะมันขึ้นอยู่กับการทำงานการลงมือทำของคุณต่างหาก And after the hard work, you need to be disciplined. หลังจากลงมือทำสม่ำเสมอคุณต้องมีวินัย Not only disciplining your disappointment, ไม่ใช่เพียงจับวินัยกับความคาดหวังของคุณ but you need to be disciplined in your business. คุณจะต้องมีวินัยในการทำธุรกิจของคุณด้วย How do you become disciplined in your business? แล้วคุณจะมีวินัยในการทำธุรกิจของคุณอย่างไร Your appointments, การนัดหมาย your trainings, การฝึกอบรม your events. การกิจกรรมของคุณ It's your training, it's your event. You need to be up here. มันเป็นงานของคุณกิจกรรมของคุณคุณต้องออกไปยืนข้างหน้า Your timetable. นะครับตารางงานของคุณ Talking about the shop just now, your business. พูดถึงร้านของคุณพูดถึงธุรกิจ You cannot just open twice a month. คุณเปิดแค่เดือนละ2 วันไม่ได้ It has to be every day. มันจะต้องเปิดทุกวันถูกไหมครับ What if people come to you, oh, the business is closed today, next month then you come. Cannot. ถ้าคนบอกว่าโอ้มาถึงวันนี้ปิดอาทิตย์หน้าค่อยมาใหม่ไม่ได้ Discipline. คุณต้องมีวินัย The ambitious soul
นะครับคุณจะต้องหว่านไถ You need to be disciplined to water the plants every day. คุณจะต้องมีวินัยในการรดน้ำ You cannot water the plants once a month. คุณไม่สามารถรดน้ำวันละ The plants will die. คือละครั้งได้ต้นไม้ตายแน่ Right? จริงไหมครับ You cannot put fertilizers too much. คุณไม่สามารถใส่ปุ๋ยเยอะไปน้อยไป When I say about fertilizers too much, example helping your downlines. เวลาพูดถึงใส่ปุ๋ยมากไปก็คือการลงไปช่วยดาว If you help her calling the prospects, if you help her doing all the ถ้า presentation ลง and the ไปช่วย training, โทรหาผู้มุ่งหวังลงไปช่วยนำเสนอให้หมดทำเทรนนิ่งให้หมด she will die. อีกไม่นานเธอก็ตายครับ Why? ทำไม Putting up too much water and fertilizers for her. ใส่น้ำใส่ปุ๋ยมากไปสำลักตาย Get it? เห็นไหมฮะ Building a network marketing business สร้างธุรกิจเครือข่ายเนี่ย is the same มันก็ไม่ต่างอะไรหรอก as sowing your seeds. จากการหว่านพืชเพื่อให้มันเกิด But what you sow today, แต่สิ่งที่เราหว่านไปวันนี้ you need to look upon เราจะต้องดูมัน 5 to 7 years to come. นะครับ5 ปี7 ปีจากนี้ What will you reap? ว่าคุณจะเก็บเกี่ยวอะไร Isn't it going to be durian or is it going to be bean sprout? มันจะเป็นทุเรียนหรือมันจะเป็นถั่วงอก Which one? เอาไหนกันแน่ Who wants durian? ใครอยากได้ทุเรียนครับ Who wants to raise up your hand and say ใคร I? อยากได้ทุเรียนบอกว่าทุเรียนใช่เลย Durian. So the thing is that once you have the discipline, that hard work, you sow the seeds. หลังจากวินัยหลังจากทุ่มเทกับการทำงาน The most important part, สิ่งที่สำคัญที่สุด you need to be patient. คุณจะต้องอดทน You need to have that patience. คุณจะต้องมีความอดทน Most people คนส่วนใหญ่ doesn't have that patience. ไม่มีความอดทน And in network marketing, you need that patience. และในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคุณต้องมีความอดทน Let's put it this way. เอาอย่างนี้ดีกว่า If you start a business, ถ้าคุณเริ่มธุรกิจ a traditional business, ธุรกิจปกติทั่ว you ไป have invested thousands of dollars. คุณได้ลงทุนไปเป็นพันๆ Do you see your money coming in the next month? คุณเห็นเงินคุณเข้ามาในเดือนนั้น No. ไม่เลย You don't see it the next month. คุณไม่เห็นหรอกในเดือน You see the next probably 1 or 2 or even 5 years. คุณจะเห็นมันในอีก2 ปี 3 ปี 5 ปี Do you think all these billionaires and millionaires right now, whatever wealth that they have built in today, คุณเห็นว่ามหาเศรษฐีกับความมั่งคั่งที่เขาสร้างทุกวันนี้ไหม don't you think that they have the same mentality? คุณคิดว่าเขามีความคิดแบบนั้นเหมือนกันหรือเปล่า It's about being patient. มันคือความอดทนครับ As you see all your seeds grow, เมื่อคุณเห็นเมล็ดพันธุ์คุณเริ่มเติบโต one thing that I will tell you, สิ่งหนึ่งที่จะบอกคุณ along the way, ระหว่างทางนั้นเนี่ย some will die. บางเม็ดพันธุ์ก็จะตาย You know, overheated heat and sun will make some die. แดดที่ร้อนเกินไปบางเมล็ดพันธุ์ก็จะตาย Too much problems and troubles and rejection probably will get them not growing. มีปัญหาถูกปฏิเสธมากมายก็ทำให้เขาไม่โต But it's just the way it is. แต่มันก็เป็นแบบนั้นแหละ It's nature. มันเป็นธรรมชาติ And there will be some แล้วมันก็จะมีบางครั้ง during rain and thunderstorms. ในระหว่างที่เกิดพายุฝน Those trees will fall out. นะครับบนต้นไม้บางต้นก็จะล้มจะโค่น They don't have that courage and enthusiasm to go through that challenges. ไม่มีความกล้าหาญไม่มีความทะเยอทะยานพอที่จะเดินหน้ากับความท้าทาย They will die. เขาก็จะตาย But there will be a few, แต่มันก็จะมีบางต้น and you, แล้วก็คุณ that will continue to grow และที่จะเติบโตต่อไป to produce these durians. ที่จะทำให้ต้นทุเรียนนี้มันเติบโตขึ้น And I can bet you after you die, แล้วหลังจากนั้นหลังจากคุณตาย you and your family คุณและครอบครัวของคุณ will have these fruits. ก็จะได้ And that is for life. นั่นก็คือโฟไลท์ And my wish to all of you, แล้วคำอวยพรของผมจากกับ in For Life Thailand, สำหรับโฟไลท์ประเทศไทย may all of you be blessed with abundance and prosperity. ขอให้พวกคุณมีแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ May God ease your way through. นะครับขอให้พระผู้เป็นเจ้ากรุยทางให้คุณ And may 2016 be your year. และขอให้ปี 2016 เป็นปีของคุณครับ And all the best to all of you. ขอให้ทุกท่านโชคดีที่สุด And my love to you. นะครับด้วยความรักจากใจ Thank you so much. ขอบคุณครับ